katochi, dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi, dos, tres te ku sinku bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh, yes, ku Multi-X. Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X. Bula bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia. Bala FP sali pa gana e premi I bo ta katochi. den wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premi katochi? Multipliká bo premi katochi, dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi, dos, tres te ku sinku bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Di djaluna pa djabierna mitar di uno di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. Sinkuenta por siento di deskuento riba tur kompra cash den full nos tienda ku Crown! Bo sa ku detektá kanser na pecho no mester tuma hopi tempu? Stichting Bob Aruba ku su programa di screening di pecho t'ei pa atendé ku bo preguntanan, manera, Kon mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un sita ta fásil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV-card válido cual ta duna bo derecho pa hasi un mamogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit, asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na sinku ocho ocho diesdos diesdos of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situá na Kaya Dòkter J.A.M. Arends diesshete, den serkania di hospital. Yama nos i traha bo sita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, Bo no ta paga eigen risico riba bo WA claim y bo no claim discount ta keda igual. Cambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 78 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo.com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga. Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. I believe it. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita. Nobo, nobo, sa bandale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Nos te gusta. Takis, Wendy's, ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Tene ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan.com i risibí e korant via e-mail. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi ebo. Well ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar. Ami tin mi hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Bo hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Feliz merdia. Bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Awe nos riba 3 di augustus aña 2022 ariba un djaranson dia di tur kurason, dia di manda sunchi pa e dushinan ku ta sigui nos di tur edat atrabes di nos noticiero di Enfoke. Nos ta atrabes di Radio Boguia. 88.9 FM. Nos ta riba e Facebook page di 24ora punto com. Nos ta tambe ariba YouTube di 24 ora y pa 12 or y 30, 12 30, nos ta ranca sali cu nos rumannan di Boneiru Dutch Caribbean TV cu ta manda su señalnan pa Aruba tambe ariba canal 55 di cable. Y tambe nos ta riba cable na nos hermana isla Corsou y tambe na Sint Maarten y naturalmente y logicamente tambe na Boneiru. Ok? Ke men esey te. Laga nos cuminsa en agradeci Dios pa un otro dia. Nos pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come. Un bon probecho si bo a come caba. Y naturalmente si bo ta buscando algo di come, mi tin e mihor restaurantan pa bo saborea un dushi cuminda awe ariba un djaranson dia di tur curason. Red Fish ta keda na Orange Plaza, Orange Plaza. Tende, bo ta riba Sasaki, bo ta bayendo nort, direccion Palm Beach, bo ta mira hospital na bo man robes, wel bo ta mira na bo man drechi, bo ta haya Orange Plaza y bo ta haya einan Red Fish cu ta cla pa sirbi bo un bon cuminda di lama, un bon pisca hasa, ya, pisca hente o pisca na mochi, pisca na filet, nos tine. Y nos tin tambe calco crioyo prepara pa pone den bo tayo, bo tin bo appetizer, tur esakinan. Red Fish ta warda bo, bo por yama haci bo pedido. Dos ocho sero seis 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 seis. Aroneis Food Express tambe ta ei pa bo, e ta den Kaya Betico, den Li Feng Supermarket bo ta haya Aroneis Food Express ku tin e kumindanan pa bo ora aki. Bo ta djis pasa un rato, anto bo dilanti nan ta saka e kuminda, bo tin galiña hasá, bo tin bo tin bo tin bami, bo tin aros, bo tin berdura, bo tin bo karni sabroso, tur esei bo ta haya ora aki na Aroneis Food Express den Lifeng. Wendy's tin salada, Wendy's tin galiña hasá, e tin su baked potato y su sandwichnan den combo style manera bo ke. Wendy's ta prepara tur kos pa bo. Y e lemonade, no lubid'é. Y e combo style tambe nan tine pa bo mesa aya na Wendy's, drive-thru y restaurant. Kowloon Restaurant, restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Saborea bo cuminda. 47 aña nos ta sirbiendo pueblo Aruba. 47 aña Kowloon take e pueblo cu su famoso nasi goreng special, ya, su calco a la parrilla cu ta un di e hot itemnan cu tin awor aki di Kowloon. Bo ta haya tambe su cut small, sea chicken of beef cut small. Pasa un rato na Kowloon, pidi nan tambe e fried rice. Esey ta na Kowloon, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta warda riba bo awor aki pasobra nan tin pa bo e e special. Sí, nan tin nan special pa bo. Bo bai awor aki bo ta haya bo special. Aya na e The Grand Fish Seafood Restaurant. Kumindanan dushi hombo. Awe djaranson, skucha bon, bo ta haya bo sopi, anto nan tin un linguini shrimp alfredo. Ha? Linguini shrimp alfredo of piská ku batata. Ruman, anto esei ta special. Pero si bo ke un, nos tin un menu tambe, no? Nos tin un menu, nos tin un menu. Di djesunor di mainta pa kuater di atardi, e weekly special ta. Um, asina ta, yama nan 280 djesinku djesinku, esei ta The Grand Fish ku ta warda bo awor aki. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, 93, banda di Carquest. Habri tur dia, di djaluna pa djadumingo. Di djaluna pa djadumingo nan ta habri i nan ta warda riba bo awo, pasobra ya for di mainta kaba bo ta haya e desayuno, un dushi kofi, un kofi sabroso, amor perfecto. Un luga nice, un luga ameno, dushi luga pa bo sinta bebe bo kofi, hiba un kombersashon, òf si bo ta un hende grandi bo ta bai ku bo kasá, sinta na rust òf bo ta bai ku e muchanan, i naturalmente kuminsá for di mainta un dushi kofi, un desayuno. Pero awor aki tambe tin kuminda kayente. Esei ta na Eden Garden Coffee House. Kuminda kayente tambe nan tin pa bo. I nos ta habri te ku atardi seis or. anto durante dia pasa saborea un te, un pita bolo, un koffie, etcetera, etcetera. Esei ta Eden Garden Coffee House. Na Piedra Plat, banda di Carquest. Bai bishita nan. Djadumingu tambe nan ta habri, djasabra kaminda tur dia. Subway, kome dushi, kome saludabel. Eat fresh, eat healthy. Subway ta ei tur kaminda rònt di nos isla. Bo wrap, bo salad i tambe bo sòp den diferente tipo di pan. Bo dilanti ta Subway ta prepará tur loke ta saludabel pa bo saboriá fi mainta te anochi. Café Marilí p'e kumindanan arubiano, kalbas stobá, lengui baka stobá, kabritu stobá, kònkòmber stobá. Café Marilí ta keda na Ponton, 583 1889 ta e number di telefòn. Marina Pirata ta habrí awe, seis ocha tardi, bin saboriá bo dinner. Tene ki Marina Pirata bo sa kon e ta to. Kuminda sabroso, bo filete piská ku bo kalkó riba dje den un oyster sauce, esei ta mi plato preferido man. Na Marina Pirata bo ta haye. I Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo. Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo. Asina ta e nos tin e kandidat ku bo kier. Bo ke shen, bo ke dos shen, tres shen, mil shirt, nos ta printe pa bo. Ya, nos tin tur kolor i tur size. Importante. Tur color y tur size na Marichi Printing nos tine pa bo. Bishita nos y nos ta cla pa atende bo. Anto ayera Aruba conoce un solo ganador cu a bay cu un jackpot completo di Midi Mega y Mega Plus, tres miyon 300 mil florin. E number ganador tabata 03 04 09 15 Mega Ball 05. Ticketnan ganador a worde bendí na Harry's Lottery na Shaba. E ruman muhé a bende otro ruman e loto ganadó i nan a dale. I ta kasá di mi amigo Fichi Trump. Señora Glenda a dale loto aki bon meresí. Ke men den tanki flip. Pa bou di kas di mi amigunan Shoko. Pa bou i kai Gino ku Rene Dijkhoff nan aki. E pa bou i nan, einan mes e ta kaminda e ganadó ta biba. Ke men tanki flip tin un tin miyonario. Awor tambe Fichi un penshoná, polis, kasá. Bo mes sa, nan a dal e loto aki tremendamente, un pabien, sigur sigur. I awe bo tin chèns di gana 480 mil florin, kasi mei miyon, premio ta sigui krese. Bo ta kumpra kuater florin, bo ta kis bo kombinashon di sinku number. Esei ta ku loto pa awe ku loto sinku. Loto di dia ta 72 mil florin i ku dos florin bo por gan'é. Djabièrnè ta bo chèns di gana 250 mil florin ku Mini Mega. I ku dos florin mas bo por gana 100 mil florin extra ku ta pone jackpot bira 350 mil ku Mega Plus. I bo por hunga Multi X i Lucky Tree i Katochi di Lotto. Amen mas bo hunga mas chèns mas grandi mas mas plaka bo por gana ku Lotto ya. Esei ta ku Aruba su loteria Lotto ya bo sa. Pero laga nos kuminsá. Sigui bisa bo ku bo por hasi bo ehersisio, pasobra ehersisio ta importante den bida. Anto Hardcore Fitness Center ta warda bo habri for di sinku or di mardugá te ku dies or. Esei ta den siman. Djasabra di ocho or òf tin bia asta for seis or te ku sinku or djatardi. Djadomingo di dies or di mainta pa dos or djatardi. Si bo mester un trainer personal nan tine pa bo. Ke men nan ta warda bo, bishita nan, einan einan bo no mester para den rei o warda bert pa bo haya mashin. Pasobra tin hopi mashin i tur hende ta train i tin su mashinnan sufisiente available pa bo hasi bo training. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, nan ta warda bo tambe ora ki pa bo special, ok. Esei ta kushina di tuku ku ta warda riba bo. Kushina di tuku ta ei pa bo, nan ta warda bo. Mi kier a bisa bo ku kushina di tuku awe e tin entre otro e meatballs ya ku aros, nan tin pork chop, nan tin basketnan, nan tin nan special. Dos ochenta diesinko diesinko ta e number di telefon di kushina di tuku ku ta keda pariba di Cheng na Bubali. I nan ta habri awor aki te ku dos or pa bo haya bo kuminda sabroso na kushina di Tuku. Drop in un rato na bo bali, nan ta warda riba bo. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, aha, dilanti Radio Boguia. Einan bo ta haya e personal pa tent bo glas di auto. Nan tin tres diferente tent, ya. Anto tentnan asta preto preto kaminda di pafó bo no ta mira nada i di paden bo ta mira tur kos. Nan por tent bo glas di ofisina tambe. I asta si bo kere frost tambe nos ta hasié. Dikon tent ta bon? Pasobra e no ta laga e rayonan di solo drenta stroba bo airco di fria. E ta protehá bo outo paden. E ta evitá ku hende ta wak kiko ta di balor den bo outo kibra bo glas pa ku e kens. Ya. Anto tur esei ta kosnan ku. Ta motibo pa bo bai sha Wilson Money ten bo glas. Si bo ke seat cover, nos tin seat cover. Bo ke wheel cover, nos tin steer wheel cover. Tur esei nos tin pa bo na Shaw Wheels and More. Yama nan 737 3939 y adulto mayor ta haya extra descuento. Bingo Aruba! Premionan hopi placa riba 30 mil eldo den wega tur djadomingo cu nan progresivo, powerball, ya, bingo e e e bingo twister tambe tin, nan ta rifando auto tambe pa fin di aña, tambe fin di aña ta om de hoek, ke men tur esey Bingo Aruba tin pa bo, cumpra bo ticket di di Bingo Aruba pa bo hunga bo bingo djadomingo awo pasobra djadomingo ta Bingo Aruba. Balashi tapa korá, serbes nashonal, no serbes. E serbes balashi, bòter bruin, bòter bèrdè, kontenido ta meskos, e tapa korá ta bisa bo tur kos. Esei ta balashi tapa korá, serbes nashonal. I kas di mi chepa ta e kas di nos grandinan, kaminda nos grandinan ta haya kuido adekuá, ku personal profeshonal, ku e personal diplomá, bo kuminda Krioyo nutritivo, merdia, e entretenimento durante dia, djadomingo hasta tin selebrashon religioso, tur esei ta parti di loke Kas di Mi Chepa tin i nos ta invitá bo, bo mes si bo ke bin bira parti di Kas di Mi Chepa, nos ta invitá bo pasa un rato, anto sinku ocho seis binti kuarenta i un, esei ta e number di telefon pa bo hasi bo sita i bo mes ta bin wak e lugá ku bo ke keda den pa resto di bo bida, hasié bo hogar. Sizzle. ta keda na gloria. E ta habrí for di diesdos or di mèrdia pa bo bin lunch i bo por keda saboriá kualke kuminda te ku dies or di anochi. Cesar tin un menu ku appetizer i tambe tin un dushi tayo i kuminda. Tin appetizer manera funchi asá, quesadilla, chicken wings, battered fries, white barbecue wrap, carne asada, taco. Tin sopi di batata, chicken Caesar salad, keshi yená. Ey, un kos kompleto. Esei ta na Sizzle na Gloria. Na entrada na bo man robes, einan bo ta hay'é. Anto e Punto di Oro Apartments ta keda aya na Ponton, ah, Tanki Leendert, Ponton. Anto ekinan bo ta haya apartamento di un kamber, dos kamber. Anto si bo tin un grupo ta bin djafó, un ekipo ta bin partisipá na Aruba etcetera, bo ke un lugá nice pa nan keda, awel e ora ta Punto di Oro Apartments ta e lugá ku bo mester laga pa nan keda, ya, sosegá nan kurpa. I Kampion Self Service ta yama bo bisa bo ku pa bo pasa un rato. Ya, mi no sa si tin pan dushi awor aki, pasobra mas den pan, mi a mira ku nan a bai mane pan kayente awe. Pero loke si bo por haya ta e siboyo pika, siboyo pika, ma ainda bo ta haya bo pastechi kayente ku bo kroket, bo hamburger, bo hamenek, ya, pa bo saboria komo bo desayuno, dushi pastechi. I tambe awor ki bo ta haya piská kòrá i brazí. Esei so tin, no tin otro. Brazí na mochi. Ya, ku su pida kabes pa sòpi, sabroso piská, brazí, i bo ta haya piská kòrá di plato, skamá kaba, sin skama, habrí, sin mondongo, ya, pa asina bo pira poko sal riba dje i sabori'é. Kibé, si bo ta papia di piská fresko, ta na Kampion bo mester ta. Na Kampion bo ta haya piská limpi, kòrtá, den su sak, bo hiba kas pa bo saboriá. Asina ta, pasa Kampion, buska bo piská, brazí i piská kòrá di plato, I tambe bo siboyo pika ku ta warda ariba bo. Laga nos kuminsá un biaha mas felisitá promé ku tur kos e Fichi Trump i su kasá Glenda, segun mi ta Glenda gana e loto pero esun ku ta bai yuda gasta ta Fichi i e yunan tambe ke men Paskel, ayera nos tabata presente ya banda di kas di Tanki Flip. Nos a bai promé na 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 kaminda ku nan a bende loto. E lugá e ruman a sali kima e otro ruman mesora. E di no no, ta mi ruman a a a a gana e loto no. E ta sa mesora ku e ruman a gan'é, pasobra mi ta kere ta numero vasta ta. Mi ta kere kere anto. Esei el a bisa, numero vasta. Numero vasta, wèl, esei ta bon. I el a gan'é bon meresí. Bo mes a awoki ku e edat ku nan tin, mi amigu Fichi Tromp i su kasá. I e muchanan i e nietonan, boso tur lo bai keiru, dal un bon fakansi ruman. Hopi keiru ta bai tin. Hopi keirumentu. 3.3 miyon florin. Tremendo ruman. E di dos premio mas grandi den historia di Lotto na Aruba. E premio mas grandi ta sinku aña pasá, 2017, tabata 3.7 miyon i awor kila bira 3.3 miyon florin. Nos ke felisitá Fichi i su kasá Glenda. Fichi traha polis hopi hopi aña, como 40 aña el a traha, el a sirbi como polis y recherche hopi aña. E ta ruman di Roy Tromp, tambe ta polis. Y Toro di Palm Beach. Fichi ta yu di señora Titi Tromp, ku ta un baluarte di e pueblo di Nort. Y e señora Glenda traha hopi aña na reclassering, segun mi, no? Bani Kowloon einan, bani Pinocchio ei riba. Segun mi ta reclassering la traha einan hopi aña, te ku su penshun. Y e ta mama di Patrick Tromp, Alexis, Alex Tromp y tambe Daisy Tromp ku ta kasá awor ku Cruz. Pabien den famia, nos konosé nan bon. Hendenan ten di pova kaba, muchanan nos a hunga huntu. Di chikí bo ta kòrda nan? Di chikitu, mi ta kòrda un bia man, tempu tempu di desèmber spit tin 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 ke mi ku Christmas bingo na Pova Club, club di polis. Tempu awor nan pas'é bou banda Eagle Beach, tempu ya ta tin pool ku bingo anto bo ta hunga bingo anto ora bo gana bo ta bai dilanti no tin yen premio bo wak skohe un premio. Pero ami ta hunga ku mucha tempu, mi ta tin telefon, mi ta hunga, bo ta hunga skòp bala den kurai pova i koni anto. Anto mi ta skucha mi mama ta grita, Bingo! E ta tur hende bati man. Te mi mama yama mi, Bai, bai, bai Patrick, bai abo dilanti, bai buska premio. Ami kabes pa wega, ami hon bai dilanti, anto mi a yega di un mesa ku yen premio. Anto mi a kohe un bòti Coca-Cola, no. Premio ta premio, eh. E prome premio mi a haña, mi a kohe un bòti Coca-Cola. Anto Fichi sinta patras ya, Fichi gordo, no, sinta patras ya. E di lanta di, Ma mucha koe piham no! Dalme un grito, ma keda tent'é te awe. Mi ta Nunca yam'é, mas bo mi ta lubidá, mi ta tent'é piham, pero esei ta Fitch Trump i i Fitch tin hopi rekuerdo tambe den su trabou komo rechercheur, komo recherche i e tempu ya ta otro tipo di polis no, ta polisnan mas streng i awendia e kos a kambia. Polis no ta lanta man dal bo wanta. Polisnan ta lanta un man, e tempu ya bo tin ku para den houding stret pasobra bo bai fe man. E nan man ta sali. I ta asina ku a bai e tempu ya awe ku a kambia. E ningun di e yunan a sigui si den e e ámbito polisial, si para mi sa una Patrick Un ta hèlp PR, e otro tambe ta traha segun mi Edson Kikoni. Alexis ta den mundo di produkshon, arte, etcetera. Daisy segun mi bai den marketing, PR. En todo caso, nan no a sigui den e carera di e tata cu tabata mas husticia. Pero en todo caso, pabien na Fichi cu Glenda, den su entrevista ayera, ayera 24 ora tabata tur caminda, mi ta felicita mi coleganan Elisette, Brian, Joshua, Lia, nan tabata for di oficina ta coordina un ke otro y I nan yega lihé lihé na ganadó. Nos, nos, nos a perde speed, pasobra e, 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 e premio a kai na Harris Lottery. Pero e lugar no yama Harris Lottery, e yama Shaba Bakery. Pastry. Pastry. Anto, no, Brian ta kori fo, kori fo, ta topa ni un Harris Lottery. Mientras después basta buscamento, a bin resulta ku ta den e pastry. Sí, tin lugar, ta ben Tin un, un, ta bende number. Anto, nos a bai den, anto nos a haña ruman. Señora, ta koe mi atrobe? Cruz. Ruth, Ruth. Ruth. Anto Ruth a duna entrevista, nos ta live ayer anochi, hopi hende, mas ku 2000 hende, mirando nos transmisión live en momento, pasobra tur hende ke sa ken a gana. Pero e señora en entrevista ta ken, ta papia, pero den e papiamento, den su, Boca slip. su ansha y su alegria, el a bisa, entonces nos bisa, kon bo ta sigur ku ta number vast? Bo sa ta ken a gane? E di, si, ta mi ruman. Ke mene ori bira mucho moeilijk mas. E banda me biba tambe. E ta biba ki banda me. So nan bisa kon bo ta sigur ki persona ta biba na Noord. El a bisa boso ta mi ruman y ta biba na Tanki Flip. Dus e ori no a bira mucho um, difícil mas pa adivinar ta ken y despues un rato nos a bai bishita eh, Fichi y Glenda na nan cas y nan a acepta nos claro. Nos a entrevista cu nan y den entrevista Pa oyentenan fiel di Enfoke, no? Sí, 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 ta nos hendenan, ta nos hendenan. Den e entrevista, señora Glenda na mas di un ocasion a bisa y a menciona cu el a haci hopi oracion, el a reza hopi na Dios, pa hopi tempo caba ta reza, pero ayer especifico el a pidi Dios un favor hopi grandi y el a bisa cu e kier pa e premio por yud'é cumpli cu su trabou di mama. Awor ta claro, te eso ta comprende. Pero nos ta sigur ku Dios a skucha su pidimentu, su su orashon, su ruego, i el a haña e premio. I ayera ku ku emoshonnan pisá den su entrevista, el a menshoná ku e ta bai kumpli, ku esta algu ku e ke hasi ainda komo mama. E tin un edat avansá kaba, un edat respetá, i nos ta kontentu ku e pará ku su tres yunan, ku su kasá, Fichi, para ku su nieta, nietonan i demas famia, su rumannan. Un famia kontentu. Ayera ta tin un famia kontentu i esei na final mi ta kere ta e. e gran logro y e gran meta di henter asunto aki di Lotto pa bo haci e e lema di Lotto di Aruba ta bisa cambiando bida y esaki ta cambiamento di bida di dos pensiona a por ta nan ta sinta den nan rol den nan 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 stoel di zoya awor nan por sinta den un recliner di cuero sin problema gasta e placa Glenda paso ta di beta no spare ta banco bo ta ke men subi un crucero bay keiro poco bay na paisnan cu Kisas nunka bo no a pensa di yega, anto eri bo por disfrutá di bo di loke ta keda di bida i salud ainda. Spera ku salud por tei pa asina por logra disfrutá di e premio aki. 3.3 mion pabien na famia Tromp Geerman i hopi bendishon pa bosnan. Mientras tanto awe un rato asina aki tog mi tin ku probechá di manda palabranan di hopi forsa na Yuna i famianan di Tanta Edna. Edna Loefstok a bai sosegá ayer den oranan di mardugá. E tabata manera un mama, un fiel oyente tambe di Enfoke, ya, un fiel oyente di Enfoke i kanser ta kabando ku hopi hendenan rònt di nos i mi kier a deseá Jair y tambe e demas famia na Aruba etc. Hopi forsa, tanta Edward un hende cu ki ora yega Aruba e tabata yama mi e ta bisa mi bin mi yu bin come anto mi tabata bay na e ta biba net patras di Stern na Tanki Leendert anto ami cu ami cu Mike Eman cu Benny Sivenger tin biaha nos tabata bay nan bay come na su cas e bisa mi bin cu nan anto e ora nos a sinti nan despues di noticia. Trankil, e ta kushiná un bon karni porko stobá pa nos i i mas ku un biaha nos a bai sika dje, e ta biba na Hulanda pero kanser a dale i i i no a despues di basta lucha el a bai sosegá ayera den oranan di mardugá. Famianan a kontakt mi i tambe mi kasá tambe ruman di lanta mainta pasobra mi ta mi tabata afó pa dos dia. E ma wak ku e e kasá manda mi for mardugá kaba ku el a bai sosegá. Ku tanta Edna sosegá na pas i hopi forsa na e famianan na e momentonan difísil aki. Probechando tambe mesora mi kier a manda palabranan di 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 pronto rekuperashon awe pa personanan ku mi konosé i ku tambe ta fiel oyente di nos i ku mi kier pa tur kos bai bon pa nan i ku e E comunidad di Aruba tene nan tambe den nan oracion, ya, pasobra mi sa cu malesa ta dal hende y tin biaha ta dal bo asina duro cu na dado momento bo ta perde hende cu rato bo no sa unda nan ta ta, pasobra bo ta contact, bo tin contact cu nan pero despues bo no ta tende di nan. Awel, awor mi kier a bisa cu mi mi kier pidi tog e comunidad pa tog tene nan den nan oracion pa asina nan wòrdu yuda. Un di nan sigur ta un persona tambe ku ta manera un ta stima nos, ya, masha hopi mes, ta Olivia de Jong, Lala, ku tambe ta pasando den su momentonan no asina bon, pero mi ta kere ku fe tur kos lo bai bon. Tambe un otro persona ku E dianan aki boso ta tende di dje, pero e no ta pasando den mihó momentunan i mi ta kere tambe ku e nos meresé hasi orashon p'e, ta Etty Toppenberg, ya. Etty Toppenberg, un gran persona na Aruba, sigur sigur un persona hopi rekonosí den músika etsetera, un persona ku ta pone un ambiente tur ora, sigur sigur. Un otro persona tambe ku mi ke pa e komunidat tene den orashon pa asina nan Dios yud'é i pasobra el a haña un notisia. Malu. El a bes un test. El a un noticia malu cu por costa su bida, pero cu hopi fe nos lo sa di pasa riba dje. Esey ta Robert Jandor. Robert Jandor tambe a haya un noticia menos bon y mi ta spera cu tur cos cana nechi pa Robert Jandor pasa den momentonan dificil cu na momentonan cu e noticia cu el a haya cu no ta un bon noticia. Anto mi ta spera tur kos bai nèchi p'e. Anto un otro amigu tambe ku ta fiel oyente di nos tambe i ku ta un piskadó di Sabaneta ku mi ke manda tambe un pronto rekuperashon. Awor i mañana tambe mi papia kuné telefòn e ta ku mi, mi ta luchando, mi ta biniendo poko poko bèk i el a haya kimo, e kimo a bent'é abou duru, tambe ta pa motibu di kanser i esei ta Mike Beslik. Mike Beslik di Sabaneta, un gran oyente, un gran persona, un gran amigu di nos. Ki ora ku tata yama mi, ta skucha nos tur dia i mi ke manda palabranan di pronto rekuperashon. p'e tambe, pa Mike Beslik, ku tambe ta pasando den un momentonan menos bon. E ta den hospital awor aki, tin diesshete dia den hospital, el a bira hopi malo, despues di kima e ta na kas, ku ku bai atras, nan hib'é, pero e di ku mi, mi ta, mi ta biniendo bèk. Mi a kumsa kantiki, ke men esei kaba ta un bon notisia ku el a kumsa move, i e tambe ta un motibu di, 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 di kanser. Ban spera ku tur kos bai bon ku tur e hendenan aki ku nos a menshoná, Robert, Mike, Etty, Lala, tur e hendenan aki ku tur kos bai bon pa nan. Paskel, den otro tono di informashon ku nos tin ta e asuntu, nos tin un bishita tambe kinan pasobra tin cosa ku ta pasando ku meresé di wòrdu kuestioná, vooral den politika na Aruba awor aki. I pabia no guayabero, ami tambe, nos tin uniform nobo no, by the way. Nos uniform nobo, wak nos a wena guayabera nos ta, nos a bisti guayabera. Yen di saco, ariba abou. Ariba abou, tur na saco. Ami no ta, mi no ta Rudy Lampe no, kara bon. Ami tampoco, pero. Nos ta representante di parlamento si, pasobra nos a bai cu esaki nos a bai den parlamento. Un nechi guayabero bai den parlamento cune, tin hende ta bistié, pero awe nos a bistié pa un otro motibo. Pero ki rato esa? Ki rato bo ta comprende dicon. Pero en todo caso, e noticia di cu nos ta presenta ayera den forma exclusivo, prome, paso. Bo mesa, si nos no hasi pregunta, Minister Glenn McCluskey lo no trese padilanti. Ta nos a bai puntra ken a bira presidente di web, osea Lati Wever a bai. I bo sa no ku for di komienso di juli nan a tip nos off, pero nos a manera drumi ariba e notisia. Juist. Nos, bo sa, tin biaha hende bisa bo un kos, Tin biaha bo ta bisa, nah, Nos no por a imposible. imagina, nos no por a imagina ku go- e gobierno por ta asina sin escrúpulo. Dus nos a pensa, no, ku- Kita swa, pone primo. Anto e ta pone mi kòrda e kantika, mi ta kòrda ken e kant'é, pero bo ta kòrda un kantika ku ta bisa, Quítate Quítate tú tú pa pa ponerme ponerme yo. yo. Ke men, e, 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 na, No me, no me ta kuadra. Mane nan ta bisa, Zuiver, zuiver na den sa. Boneiru nan ta bisa, no me, no me. Ke men, nan a kita un pone E otro. swa bai, e prima bin. Lag'e nek. I e primo no ta cualkier primo, no. Esaki ta e guy cu ta traha lista di mep. I ta banda banda di famia ta, tur dos banda. Esaki ta un homber cu su tata ta acto primo di Nelo Dubert y su mama ta tanta di Evelyn Wever Croes. Bo comprende? Ke men I e ta pensioná. Famia. I i i homber ba ku pensioen kaba, pero bo ta haña 3000 florin extra. Tin hende tin suerte. Pero tin ora ami ta sinti nos Piet, dikon nos mester un bord na Webco El Mar mes? Dikon mi ta bisa bo? Pasobra Webco El Mar ta resortá bou di utilities. Utilities tin un bord. Mi ta di akuerdo ku tin un bord na utilities pa kontrolá e direktor. Pero e na web ku El Mar e ta simplemente hende pa bo duna plaka. Pasobra e direktor di web ta raportá na e direktor di utilities ku ta su doño. No na e president komisaris de facto. Mi no sa kon e kos tin kan legalmente den otro pero e ta ègt no mester pasobra tin un overkoepelende orgaan ku ta utilities. Riba utilities tin un board. Ke men awor bo tin dos bord, un na web, un na Elmar y tambe tin un bord na utilities. Magina bo tin cinco o shete hende den cada un. Cada un ta haña 2000 florin pa luna, e president ta haña 3000. Ta un gastamento di cen toch? Awor mira unda mi ke yega cu bo. Nos amigo Shonno Maduro, nada personal, un homber ex meneer di school, dos pensiona, mira meneer di school djawe pa mañana studia y nos tin respet pa esey, pero cu tur respet pa Shonno. Ta asina experto Shonno Maduro, Filomeno Maduro ta cu e ta den boord di web y den boord di Elmar? Come on! 4000 florin pa luna riba bo pensioen? Come on! Ban serio ruman. Ban serio. Mesun hende den web, mesun hende den Elmar. Bo ta komprende ke mi ke men? Ke men esei ta pa gobièrnu mustra bo ku e funshon di no ta serio. Si bo ta hinka poko abogado i den accountant, hende pa kontrolá, hende pa supervisá, hendenan ke studia den advisory, ingeniero, bo a kohe un eks direktor di web pone den bord, un hende ku por kontrolá, ku konosé e planta, nos ta diskutí. Ta oké. E por ta gel, bèrdè, bruin, kòrá. Klaro tur hende tin un koló, pero e tin un ekspertisio. Pero wou bo ta hisa benta pone hende. Mi ke men, bo sa, e, e, algo no ta cuadra, toch? Y ora bo mira cu mas cerca bo ta di partido, den mas bord bo ta. Ma Robert Maduro. Edad ta conta. Robert Maduro den yen di bord. Prende un computer na dep, paso. Landsrecherche bai kuné den beslag pa su investigashon. Kon bo por ta den bord? Kon bo por ta den bord? Ke men e e a para bira ku e e e reglanan di good corporate governance, gobièrnu ta papia di integridat. Pero bo sa, integridat ta un palabra skibí den woordenboek. Esei ta nada mas. E palabra integridat ta haña balor ora nos dun'é balor. Pasobra si no e ta keda djis un palabra. Pero si nos dun'é balor, si nos bisa ku, Hepa, no, pa bo traha, pa bo ta den un bord di un un kompania estatal, bo mester ta íntegro, bo mester tin, bo mester kumpli ku sierto rekisito, bo mester kumpli ku sierto eksperiensia, estudio, eksperiensia den den trabou, ekspertisio. Anto e hori bo ta papia di integridat. Pero awor bo ta pone e meun hende den web, e meun hende den Elmar, bo ta koy bo swa, hal'e fe web, pone bo primo. Un pensionado. Anto, ora bo bai riba su CV, e ta bisa bo, mi ta sales manager na Indio Rock Garden. Pero awor mi ta bai maneha web. Bo ta comprende e no ta, e no ta cuadra. Pero tur cos por den politica, manera su ripara, pero bo sa dicon tur cos por? Paso nos ta permitié. Paso e pueblo ta bisa, no, nan ta zundra awe, zundra mañan, otro mañan tur hende lubida. Anto p'esei e kos ki ta pasa den gobernashon. Nos mester un pueblo mas mas krítiko, mas duro, eksigí di bo polítiko, kualkier sea bo polítiko, eksigí di dje ku, epa, mi a vota pa bo, mi a duna bo mi sosten, mi konfiansa, no defraudá mi. Bo ta bai, bo ta traha drechi i si bo ta den oposishon, bo ta supervisá, bo ta kontrolá, bo ta kritiká, bo ta wanta gobièrnu skèrpi. P'esei bo tin un parlamento. Awor bo tin un parlamentario di gobièrnu ta, pabien na minister, pabien na kiko, bo no ta hiba bisa pabien. Bo ta na floresteria bo ta traha. Hende ku ta traha na floresteria ta manda flor pa hende. Roca ta manda pabien pa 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 Dangui, Dangui ta manda pabien pa esun. Pa Glenberg. Bo mester Pero anda, niun, ey. pero niun ke manda pabien pa Glenberg bis'é pabien ku bo aumenta prijs di awa i koriente. Esei ta un motibu manda pabien. Ey, pa selebrá. Selebrá, bis'é, ey. Pasobra nan a kumpli ku algu, no? Nan a kumpli ku algu. Mañana mi ta bai laga bo skuch'é. Nan di, e, e, nan a kampañá eliminá hedging. Nan a eliminé. A ta eliminé. Awa ta pueblo paga e prijs. Anto Glenber bisa ayer den enfoke ku nan mester a skohe entre e e si e pueblo ta muri of web ta ta muri, web ta bai bankarota. Anto nan skohe pa laga web. Ha un tremendo politiko bo ta. Magina bo Glenber si bo ta direktor di un kompania. Anto bo ta bai bisa e aandeelhouder, mi mester a skohe entre e si e kliente ta muri of mi ta mata e kompania ku mi ta traha p'e. Anto nan a disidi mata e kompania ku mi ta traha p'e. Tremendo bo ta. Ma ta pesey bon por haña trabou den sector priva, Glemmer. Ta pesey ta Mike y Man mester a na bo trabou pone bo riba payroll di gobierno. Payroll di gobierno! Anto dia cu avp sinta, anto Dowers di no, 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 aki no. Anto e ora ainda Mike y Man a pasa ariba cadaver di Dowers pa bo keda cobra, abo na Surnam ta deal cu droga, cu cartel. E hendenan ku ta den kartel, mi no abo den kartel, mi no sa kiko bo ta hasi bou nan, pasobra mi no sa. Ba traha pa un kartel. Ba ba traha ke hendenan ku awe ta sera na Merka, ku ora pasa Aruba, bo bo mes sa. Despues el a bai, for Aruba el a sali bai, nan a kohe na Panama mi segun mi. Despues nan hiba New York. Despues nan sali pa Merka, a ta Ora bo senti bai sem. New York bo bai bishit'é. Ta bo hendenan ke men pa bo sa, anto anto ba kobra plaka riba payroll di pueblo, ba pueblo a paga bo salario pa añas. I despues, i bo sa dikon nan nan a persiguí bo, no? Bo sa dikon, no? Bo sa ken a persiguí bo, tòg? E meu hendenan ku awe bo ruman muhé ku ta hiba droga Hulanda, ku a kai será na Hulanda, esta Gisette Cruz. Bo ta kòrda kon e tabata, nan tabata lastra boso? Awe bosonan mes ta elogiá esunnan ku a persiguí, ku kier a bebe boso sanger. Den famia. Den famia. Boso meu famia ta bebe sanger di otro. Awe, pasobra boso a haya poder Fiá. Fiá, ta kasi kaba, no? De les les. Poder fiá. Kaminda bosnan ta biba na grandi. Outo pagá pa pueblo. Gasolin pagá pa pueblo. Telefon pagá pa pueblo. Tur kos pagá pa pueblo. Klaro bo sa sinti. Ah? Bo sa sinti. Ki doló bo sa sinti? Bo sa sinti, bo sa biba bon. Boso no ta koy telefon di hende mas, boso no ta kontestá whatsapp di hende, hende ka kampañá ku bosnan, boso no duna oido. Dikon pasobra bo sta bon? Bo ta bibando lèker, Glenbert. Abo ta un di biba lèker. Tempu bo ta parlamentario, bo ta gaña bai Venezuela, bai gaña ku ta bai sinta ku refineria, ku si Libertador a bisa ku si tin 1% nos por logr'é. Hermano, bo sa pone ñei payaso, lolonan di awa ku ta vota pa mep, na mi bisa bo, lolonan di awa ku a vota pa mep. Tur a para manera por cabrito den porta di refineria hunto cu boso, ya? Anto haci fanfaria awe as we speak. Na momento cu bosnan a sinta, bosonan a coy refineria, boso a kita tur hende cu boso a haya ta traha. Ocho shen trahador riba payroll, no cu contract, payroll direct. Bosnan a duna un kwijtschelding di 350 miyon pa laga Setco bai ku e plaka, anto awor ki tur refineria para einan, ku esun ku bin, ken ta bai, si no bin hende, ken ta bai limpi'é? Ken ta bai hasi tereno limpi? Tur esei bosnan a hasi. I ken, ken a koroná? Tur esei boso a hasi, Glenbert. Boso gobierno ku bosonan abo manda un payaso, un loli awa, ami ta yama bosonan degasiadonan politiko. No tin otro nomber pa bosonan. Degasiadonan politiko ku a kampañá i bisa ku boso ser humano ta sentral. Ku boso a kampañá i bisa ku boso ta baha awa, preis di awa i koriente. Ku boso ta baha preis di gasolin. Tur esei boso a bisa. Boso a bisa boso eliminá hedging. Esei boso a logra. Esei boso a logra. I dor ku boso a logra esei, awe e pueblo ta paga. Pabien ku boso logro, Gran den logro. proseso boso a mata e pueblo. A boso ta kulpabel prinsipal. Pasobra tempu ku nan tabata hedge, boso tabata bisa ku ta gobièrnu ta hedge. Awe bo ta sali manera un kachó kapuya, bisa no, anto gobièrnu ta disidí riba hedging. No, mi mama ta disidí, mi mama. Mi mama ta disidí riba hedging. Papia ku e loko ku hende amo. Glenbert, boso tin ku bai ruman. Boso tur tin ku bai. Boso un sèt di degasiado polítiko ku tin ku bai. Anto bo ta haya poko hende, bo ta keda normal ku bo ta bon nombra famia ku nepotismo. Esei ta un gobièrnu íntegro? Unda Ursel ta? Ursel, abo ta wak kon nan aki? Abo tambe ta biba bon, ta kore den bo Ford Explorer di shen mil leldo. Auto grandi, preto, windshield preto, na banda preto, bon sa mes ku te. E number ta kuminsá segun mi ku 62, sinku sifra ta. Mi tin ku wak e, mi tin ku check ku mi hendenan, nos observatie team, wak e number di auto. Pasobra nos a pone pa tras tambe, pueblo wak ki auto Ursel ta kore. Minister di Integridat, ruman, bo ta den bo ultimo rosea tambe komo partido di Raiz, kere mi. Ami ta un hòmber ku ta lanta shet. Shetor, mi ta pará ka kaba shetor di mei ta warda bo, bai di Bushiri Hotel pa entrevistá bo mas ku un biaha. Pasobra mi tabata tin, mi ta kere, mi di, no, e kai aki. E tin algo den. E tin algo den. Materia prima. Awe bo demostrá ku bo ta pió ku Ricardo. Bosnan ta gainan ku boka, ku tòf, ku kiko, bos por hasi tur ko, pero ora bo den gobièrnu, bo a bira manera un moli moli. Abo Ursel. Ke men, pa abo ta normal ku ta kita sua, sua ta bai, Primo ta bin, nepotismo, yen di kos bo sa hasi. Primintí ku ta ser humano ta sentral, ey boso no tin un dia, un aña ku boso no a bati e pueblo ku medida. E pueblo no por karga medida mas. Ya? Anto bo ta haya un otro minister loli awa chaya banda ku poko parlamentario tontin ta bisa, Pabien, pabien danki, amo nos a wanta e eigen bijdrage. Ruman, ora mi yega botica no, cu nan bisa mi cu azv no ta paga mas pa e remedi aki, ta ken su cartera bo ta kere e ta sali pa mi cumpra remedi? Un ta un eigen bijdrage ta pa remedi tambe? Bo a elimina un eigen bijdrage pa ora bo bay dokter, pero e remedi ey ta un eigen bijdrage ta, pasobra si mi no, azv ta pag'e, ta mi tin cu pag'e, ta mi eigen cartera tin cu bay paga pa e remedi, ta eigen bijdrage ta, si no mi no ta e remedi. Ya? Sí of no? Awor bo stem met lodia. Hey, ze lumina. Nos, nos no ta bin bin eigen bijdrage maar. Pero e remedie doen eigen bijdrage ta. So mi digo paka pe awor. Mi no ta paka pe. Ke men, ban suave di ke tumament di pueblo hasi pen bieu. Ok? Ami ta kere un kos bon ta, ora Evelyn yega Aruba, E cana bay gobernador, entrega e gobierno, anto laga e pueblo dicidi pa un eleccion nobo. Pasobra keremi, bosonan, fo'i dia cu bosonan a sinta cu mep ta goberna cu ken sea, apart cu el a mata tur e partidonan chikitonan, y cu Raiz tambe ta bay muri mescos, Si e no reacciona na tempo, ya, pasobra ya segun mi, ainda bo ta na tempo. Bo ta bai radio atrás, ainda bo ta na tempo pa scapa boso cara como raiz. Ainda bo ta na tempo. Mi sa si eh, Geoffrey yega Aruba caba, pero... La largo. Huh? La bai largo. La bai vakantie. Awo, eh, y, y Ursel. Ainda boso na tempo pa scapa. Pasobra si bo bai hunga wega, ke stoel ta dushi, Explorer dushi pa kore, auto caro, gasolin pagá, telefon pagá, bachi pagá, tur kos pagá, tripnan pa pa bai gaña bai atendé konan te na Portugal pagá. Despues nan bai ku famia tambe. Bo mes sa, un kos ta cover e otro no. Anto si boso no reacciona na tempo, kere mi bo tin muri morto morto, pasobra si bo sinti ku e stul ta dushi, tur kos kubri bo, nan ta sali for bo kartera, tur kos ta sali for kaha di gobièrnu, pueblo ta paga pa bo kosnan, anto bo di no, e koki ta asina dushi, mi want'é mas ku por, mas ku ta posibel. Asina Raisa, asina Rita a hasi, asina e e e Rasta a hasi, como e Rasta wannabe. Ricardo Cruz. Ricardo, ta asina el a hasi, cu awe bo wak unda e ta. Awo e tin cu bay sinta bao palo y tur siman un conferencia di prensa. Awe ta tin un tambe segun Werther Yera. Awe, awe. Awe. Mi no sa kico el a papia awe. Nos ta bay check aki rato. Pero esey ta loke ta pasando. Bosonan ta kabando ku e pueblo i bosnan ta biba bon i bosnan no ta wòri mas ku e pueblo. Dikon? Pasobra boso a haya e stul dushi pa sinta. I ami no tin otro nomber bosnan, degasiadonan politico cu ta masacrando e pueblo aki cu no por biba mas. Awa subi! Ora awa subi no, ok, ke men cu aki un par di dia prijs di huevo ta subi trobe. Dicon? Pasobra e galiña ta bebe mas awa, ta calor, prijs di awa ta subi, tur cos ta worde hinca den prijs. Boso djis pensa un rato. Úniko bon notisia ku tin ta ku ot siman e diesel i gasolin probablemente lo baha kuarenta sèn e banda, mas o ménos kuarenta sèn. Bo tin ku pensa hopi kos. Ora bo awa subi, pa traha pan bo mester awa. Tur kos ta bai hinká den e preis. Bosnan tin ku pensa tur e kos ei. Pero ban wak ta tene ki preis ta subi tur kaminda na Aruba. Tur kos preis ta subiendo. Bo bai bo ta wak bo no por kere. Pero A nan ta biba bon i nan ta keda rèk. Pero ami ta sinti ku na momento nos ta bai haya bon notisia. Bon notisia ku e pueblo ke tene ta pa e gobièrnu di e degasiadonan polítiko aki bai nan kas. Palabra sona fuerte pero mi no tin otro palabra pa bosnan. Bosnan a manipulá, bosnan a gaña pueblo den kampaña. Laga mi bisa bo. I mañan mi ta bai pasa poko video pa bosnan mira. Pa bosonan mes mira pasobra ta kosnan. Ta kon e muhé bisa mi bisiña Shailene? Bisa kiko pa lubida? Kon e palabra ta? Prohibí lubida. Prohibí pa lubida. Ya? Awel ta hopi kos ta prohibí pa lubida pasobra un ta esei bosnan a primintí e pueblo. Pero fe kada aña i ainda ya bos a pronostiká esun di binti 23 kaba ku ta e BTW ku ta bin kaba di mata e pueblo un tiki mas. Un tiki mas no, hopi mas. Ya pueblo ta sangrando kaba, ta muri na muri ainda. Ya nan kab awa ta kinan kaba, ta hoga na hoga ainda. Pero e problema aki ta hopi grandi i ta danki na mal maneho di bosnan. Un di nan facilmente, ami, lo a bin baha e gobierno. Ke ko di aumento di awa i coriente pasobra a boso como gobierno no a hech, a pone cu awe no culpa Putin. Putin su asunto cu su guera. Abo tin cu traha pa Aruba. Kiko ta? Hech. Mare prijs! Pero boso no hasié. Ya? I boso a kampañá ku boso a eliminá hedging. A boso a eliminá hedging, awor e pueblo, Aruba kompleto a paga prijs pa boso ta por biba bon. Pa Glenbert por kore ku su outo, òf ora ku e no por, su kasá ta kore e outo ku pueblo ta paga. Pa despues dal e kibra tambe. E ta rabia, pero esei e ta. Pa Gisette Cruz kore un outo di shen i piko mil florin. Bo ta komprondé? Bo ta kere ta wòri pa e Gisette Cruz tin outo pa ora e ku su muhé kore. E muhé kila hasi hefe aya na DPL. Ku awor gobernador no a aprobá e landsbesluit pa bira ambtenaar. No. P'esei nan rabia. Bo wèl a pone post. Rabia no. Ken Gisette, bo ke p'e keda. Bo ke p'e keda. Fix e kono. Bo tin ku splika e chek. Si, pasobra e ta bari pushi de kono. Bo tin ku splika e chek ku esun ku drenta ku bo tin ku bai Bai ku bo, bai ku bo kos, bai ku bo pushi. Bai ku e pushi bek. No bin kuné despues laga e siguiente gobièrnu stek kuné. No, no, Gisette. E chek tambe tin ku komprendé ku ora bo haña un trabou polítiko e ta mará na e temporada i e es periodo ku e polítiko ta na mando. Ora e polítiko bai, bo tin ku manda mane Dechi ta bisa no, ora Dechi bai, Dechi ta bai ku hopi. Ke men ora Gisette bai, Gisette tin ku bai ku tur e pushinan ku el a hinki den. Ke men no bin kere bo ta bira ámtenar. Gobernador a hasi masha bon. El a hasi masha bon, no ta firme. Pero Speed, laga mi mustra bo rato paso nos ekipo di inteligencia di 24 ora dot com a prepara pa nos. Eh, pa, pa ta mas fácil pa pueblo tambe, no? Nos a prepara pa bo henter e, e organogram di famia Cruz. Pa bo mira ku ta zomaar nan a bira nan ta nombra hende. E ta bai segun e organogram di, di, di famia, anto e nan bo ta... Bai stambom. Stambom, stambom. Pero e, e ta hasi in un forma largo, anto mi ta kere e miho kos ta pa eh, mi prente, pasobra e ora nos pueblo por mir'é, pero kor bon, e, e pantaya ta leu di nos akinan ke men a nos no por mir'é fácil, ke si bo Bo se prende. Si, bo, si bo kohe pa mi, lo mi apresiá masha. Um, Hesu, ora tin koki pagá tambe. E sistema hoy en dia traha masha fácil. Dis bo wifi mester ta sendí. Bo ta comprende? Asina e sistema ta traha. Ta fácil. Pero en todo caso, awor sí, pa nos, um, te awor, candela. Pa nos prende, mi prende un extra pa mi amigo aquí tambe. Pa bo mira ku nada no ta pasa por nada aki nan den e gobierno aki. E gobierno aki tin un don pa nombra friends and family. I ta p'esei Speed ta bisa dia diesun di juli, diesun di juli kaba a drenta e tip na nos mesa di redakshon riba e nombrashon di Gos Oduber. Anto nos kier a kere. Pero nos kier a kere. Nos a nos a bisa no. Imposibel. No, no. No, pero amo a kere tambe Gos no ta bai tu meno, mi Gos no am derecho no. Gos tambe mester por pensa ku e ta bai un lastra no. E pueblo ta bai rabia ku bo, pero Gos a disidí di tuma e 3000 elo. P'e bira president, ta mane koe ta warda riba 3000 florin, no sa kiko Gos ta warda riba 3000 miserabel florin p'e un homber pensioná, el a bisa ke ta sales manager di di tres, aha, mi ke sa emprend bon si, e ta e ta sales manager na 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 kon ta yama e lugar ei na e e e Indian Rock Garden, anto e ora ei mi mi ta komprende pakiko ta esaki bo mester, no asina skibi, skibi sales manager. Di e pone men si no nos no por sa. Ah, eso aki nan. Sa si ta sali completo, pero un pa mi, un pa bo, un pe. Nos wak aki. Anto bo por mira, pone riba pantaya pa pueblo mira hunto ku nos aki nan. Paskel a traha e e e e stamboom di famia. Bo bo bai te na e lugar na Kòrsou kame, e lugar di testament? Ta kome lugar? Si nan bo ta haye na Aruba bo Ei bo ta mira ku si bo mira bo dilanti. E pueblo mir'é huntu ku nos asina nan ponche, anteori bo ta bai mira ku Betico Cruz i Hendrik Cruz ta yu di Francois Panchico Cruz. Bo comprende? Pero Panchico ta yu di Gilberto Adolf Cruz. Dus e welo di Betico, bisawelo di Evelyn Wever Cruz yama Gilberto Adolf Cruz. Anteori E Gilberto Cruz si tin hopi yu. E tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho yu. Anto e tin un di e yunan yama Panchico, ku ta tata di Betico, Hendrike, tur. Anto e tin un otro yu ku yama Regina Ina Cruz. Bo komprende? Anto e Regina Ino Cruz a kasa ku Dochi Odiber. Anto nan dos tin yu ku yama Arlene, ku ta traha ku Evelyn, i Gus Odiber, ku awor tambe ta traha ku ku ta ku ta president di web. Ke men e ori bo ta wak aki bo ta mira ku Evelyn ku Gus ta mane akto primo di otro. Ta komprende? Anto ora bo puntra Speed bo bisa Vivio Cruz ku ta hefe di seguridat na na bestuurskantoor. Sentensiá pa drumi ku mucha. Sentensiá pa pedofil. E ta yu di Ismael Cruz. Ismael na su turno ta omo di Evelyn. E ta omo di Hendrik, e ta e ta omo di respet di Evelyn, ke men Vivio ku Evelyn tambe ta primo. Bo ta komprende? Ke men i ora bo wak bou Betico, tur e kuatro yunan ta traha ku gobièrnu. Hopi suerte. Glembert, Lalo, Gisette i Juni no ta riba payroll di gobièrnu pero ta den tur bord. I bo si bo no bai sika Juni bo no ta haña nada di Glembert tampoco. Ke men via via e tambe ta ku gobièrnu. I ki ora tin un reunion urgente den Cocolishi, Juni tambe ta ei. Anto eri bo tin e hala ei. Ei bo ta mira pues kon e kos ta hinká den otro pa bo komprondé bon. Pasobra mi bisa bo, bo no ta gète, bo ta komprondé? Mi a pone un rato ku koló nèchi manera un stamboom pa bo tambe bo mira kon Gòs Oduber ta mará familiarmente na e gobièrnu aki pa nos pa nos por onderstreep, na papiamentu subrayá e nepotismo ku tin, e friends and family. Nepotismo ke men bo ta duna un hende un funshon ku de fakto e no meresé, pero e ta hañ'é pa motibu di su relashonnan familiar òf di amistat. Ke men por ta tin estudio, por ta e no e no meresé, pero e ta hañ'é tòg. Esei ta nepotismo. I e gobièrnu aki ta kampion mundial di nepotismo. Mi ke men ta pasé nos a bisa bo, dia diesun di yüli nan a bisa nos e Gosto Oduber a bira presidente di web. Nos no ker a kere. Nos no ker a ni bai hasi pregunta. Pasobra nos a pensa ku no, Imposibel. Imposibel. Pero man, Nan ta durf, nan ta durf. Se ke hende aki e no ta imposibel. Pero awor nos a ripará ku e hendenan aki ta nan nan ta durf mas di loke nos a nos mes a kere. I esei ta pasando den e momentonan aki. Tambe mi ke informá bo ku minister president ta ketu bai na Hulanda, el a bai basta largo di vakansi i mester atmití si ku durante su vakansi algun dia e ta traha manera anteayer òf anteayera el a bai risibí e studiantenan di Aruba na Arubahuis huntu ku e Minister plenipotenciario wannabe, Adi Thijssen mi ta bisa wannabe pasobra no ta huramentá ainda. Ainda di ku bira. Pasobra ken ku ta mi por bisa, mañan Speed Andrade ta minister plenipotenciario temporal. Awor ta awor mi tin ku su papelnan tin, pero si e no pasa ho. Normalmente den paisnan normal bo ta nombra un hende ora ku gobernador firma su landsbesluit ku el a el a pasa den e e e e e screening ku e por bira, anto e ora nan ta nombr'é. Pero Den e kaso aki, nan ta nombra bo promé, despues nan ta bai hasi screening. Ban wak, pero mi ta spera e pasa. Kuater aña pasá e no a pasa. Mi no sa si awoki e ta oké ku su screening, ku e motibo dikon Adi Thijssen no por a bira hefman na 2017. Ban wak si awoki si e ta kapas pa bira. Mi no sa. Pero nos ta pendiente pa mira kiko ta bai sali for esaki. Pero mi tin ke bisa bo Speed ku un chuchubi a kanta den mi orea ku mañan tambe Minister President tin trabou na Hulanda. Mañan no ta vakansi. Aha, kiko tin hasi? Mañan djaweps e tin un reunion ku señor Gradus. Eso se, se e ta e ta e persona non grata pa gobierno. Korekto. Esei nan ta bisa den papiamentu, kachó ku nenga wesu, ta wesu mes e ta kome. Tantu nan a lastra grados, el a laga Moncho skibi yen ko di grados den e papelucho ei ku tin 23 impreshon pa dia. Grados ta yega ku su kara di Mister Bean. Grados, Grados ta bin mañan ku su kara poker face, seko seko, pa bai skucha e versje i e storia di Minister President. Paso awoki gobierno ripará. Mentira di Minister President, mentira. Awoki gobierno ripará ni kon bon bo ta ku Van Huffelen, bo por papia ku Willem Alexander mee. Si e CFT keda pará riba su advis, Rijksministerraad no ta move niun dede sin konseho di CFT. Nan ta neem nan ta neem anto loke Van Huffelen bisa, BZK bisa, Coho por adviseer, pero nan ta skucha di CFT. Anto awor nan ripará ku di masha di nos a bisa nan, stòp di buska guera ku CFT, wak pa boso tin un aliansa, sera un partnership ku nan pa traha huntu. Probablemente nos no por cumpli cu tur cos, pero si bo tin dies cos, bo cumpli cu shete, nos ta bon bezig. Pero akinan nos tin diestres cos, nos a cumpli cu un. Di diestres punto, nos a cumpli cu un. Ke nos a diep, diep onvoldoende nos ta akinan den cara di CFT. Anto esey na momento aki mañan djaweps, mi sa na unda ainda pa nos manda hende, pero nos sa si cu mañan Gradus ta ricibi bishita di Evelyn Wever Croes. Anto ta Evelyn Wever pidi pa papia kuné, no? Un ta Gradus a pidi, pidi pa papia kuné. Gradus ta kla kuné. Gradus su advies pa Rijksminister, Rijksministerraad ta kla. No duna e hendenan aki nada, al kontrario, duna Aruba un aanwijzing, un KB. I awoki, mañan, Minister President ta bai purba konvensé Gradus, ta keda na rudia lo tin ku drenta reunion ei, e konvensé Gradus ku pa por fabor no duna nos, kambia su advis i pa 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 den e kaso aki yega na kita e e e e advis aki di Rijksministerraad pa tòg yuda Aruba. De lo kontrario nos tin un problema serio. De lo contrario, un cabey y draai back tur cos ta nifica cu turismo ta bayendo hopi bon awo, ta bayendo miho cu 2019, di acuerdo cu Dangui Oduber, Ministro di Turismo, y esey ta danki na aeropuerto cu waf cu ta moviendo, no na niun politico ke me ami cu di pabien na Dangui nada, pasobra mi wak Dangui subi avion bay papia cu American Airlines cu JetBlue, mi tope na Colombia ta papia cu Wingo, mi wak cu Avianca, dus Dangui no ta haci nada pa turismo. Danki na aeropuerto, na e ekipo di aeropuerto y danki na ekipo di Aruba Ports Authority cu si nos ta mira ta move aki aya mobilisa pa asina por haya mas buelo y mas barco pa Aruba. Nan ta haciendo un trabou. Aparte ku henter e pueblo aki ku ta duna un bon servisio na nos turistanan. Ku ta duna Aruba un bon nomber. I ta bin bek. Nos tin un repeat, repeat guestnan ta hopi halto. Pero despite esei, dus apesar ku nos ekonomia ta bounce, bounce back bon, E finansas publico no a drecha. Nos situacion financiero den gobierno ta precario y Aruba mester, mi ta kere, no se punto parlamentario ki rato, pero como 200 miyon di deficit den e aña aki ainda nos tin cu fia. Y cu un cabey riba bo cabes, bo no por fia, pasobra bo tin cu bay Rijksministerraad pa haña permiso pa bo pa bo bay Merca, bay internacional bay fia cen. Esei ta separá ku e situashon finansiero di Aruba, niun hende lo bai fia nos sèn. I si nan fia nos sèn, mi na dal bo un interes di 10% pasobra nos situashon ta malu. Hulanda ta bisa bo, mi ta fia bo sèn na sero interes. Fia shen paga shen. Pero, ata bo lista di kondishonnan aki. Bo tin ku baha bo aparato gubernamental, bo tin ku baha bo gastu, bo tin ku kore un outo drechi, no un outo di shen i sinkuenta mil florin, bo tin ku baha baha bo biahamento, baha tur e koordinador. Mi ke men, laga mi mustra bo un kos pa bo komprendé mi speed. Pone e potret ku mi manda bo wori. E ayera tardi, sinku or di atardi, sinku or di atardi na Bubali, e lugá no ta importante, e supermerkado no ta importante, e supermerkado no por yuda. Pero sinku or di atardi, Dienstwagen dos tres seis, dos, D dos tres seis, ku ta pertenesé na Sociale Zaken, ta shòp den supermerkado ku dienstwagen. Bo ta komprendé e e persona ki ta sin eskrúpulo. D dos tres Pero ken a duna e ehèmpel, Ruben? P'esei meno. Pero esaki bo ta haña, minister. Esaki bo ta haña. Awor bo ta bai Sociale Zaken, Glembert. Bo ta bai kastigá e empleada aki ku ayera tardi a bai ku dienstwagen di Sociale Zaken. Na Glembert, Shop. kosta. Rocco, Rocco. Gobierno ki ta cambia ministerio. Rockolicious. Rockolicious. Bo ta bay atende cu bo dienst D236 ta shop 5 or di atardi cu dienstwagen na grandi den supermercado ta sali cu saco di comestible anto gasolin ta pueblo ta pagu'e. Pero ki ehempel e ta di Xiomara? Ki Cu tur dia ta ehempel e manda bay busca amigo y mes ki ehempel Glenn bo ta duna? Glenbert ta koe outo di dienst tur merdia buska yunan i nan amigunan na skol. Pasa baha nan kada un otro kaminda, manda un Uber di skol. Pero ku gobièrnu ta paga. Anto esaki ta e ehèmpelnan kaminda ku nos tin ku trèk e kos aki règt i Hulanda ta mira nos. Hulanda ta bisa, ey, boso no ta bezig ta spar, rumannan. Boso ta gastando mas ku boso tin. Anto ta meskos ku den bo kas. Si bo salario ta 2000 florin i bo gastunan mensual ta 2500 florin, bo tin ku komprendé ku tur luna bo tin un dèfisit di 500 florin den e kas ei i ku Tardi of trempan e ta catch up ku bo, ku bo ta keda sin paga Elmar, bo ta keda sin paga web, bo ta keda sin paga bo hipoteek, bo ta yama den problema, ata nan ta manda bo karta ku deurwaarder. Gobièrnu ta meskos. Gobièrnu ta diferente na bo kas. Pero na bo kas ta bo ta maneh'é. I ora bo hasi fout, ta bo hasi fout. Pero den kaso di gobièrnu ta hende ta maneh'é pa bo. Pasobra ta bo plaka di belasting ku bo ta paga tur luna ta bai pa gobièrnu. Anto abo ke pone hendenan drechi, studiá, hendenan kapas i íntegro pa manehá bo sèn. I den e kaso aki deliberadamente nan ta mal manehá bo sèn i Hulanda ta bisa nan boso ta fout bezig. Den be ku nan baha nan gasto. Manda tur e coordinador, manda tur e primo, Vivio, Cruz, tur hende, manda nan cas? No, nan ta rabia cu Hulanda. Anto nan ke pa abo bay bringa cu Hulanda awo, pa nan y nan famia por sigui biba. E, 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 e organogram como m'a mostra bo ki, e, e, ta como tin metro na hulandes bisa ori? Stamboom. Stamboom di famia Cruz ta hopi mas amplio. Mande pa, mande pa Ursel. Mi ta mande pa Ursel. Wak con integro. Ursel, wak con integro bo gobierno ta. E gobierno cu abo ta ministro di integridad. A bon konosé hendenan aki? Bon ta wak kon nan ta haña trabou? Bon ta mira ku ta friends and family tin? Anto bon ta hasi nada. Anto yori pakiko nos tin un bi bureau no bi no bia bureau integriteit Aruba. E señora einan bo ta ei? Señora bo ta ei? Hallo? Bo wak ku gosto di bèri bira president di web? Bo ta oké? Despues ku e swa bai. E swa bai. Mester sparplak. Mester sparplak a bai deskansá por fin. Anto bo e primo a bira president. Anto Bia, hallo, señora bo ta ei? Bo ta, bo ta volg? Bo ta oké kuné? Aha, oké. Si, si, si bo ta oké kuné, nos no mester un Bia e ori. Sere dienst. Sere dienst numa, pasobra pakiko bo? Mi no ta skucha nada di Bia. Yen di kos di falta di integridat ta pasando, e dienst keto. Keto, keto. Pero nan ke bira ding si. Ami ta comprende. Pero dal bai ruman pasobra mi tin un hende ta wak mi klaba papia aki. No, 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 no. Nos tin un entrevista importante awe pasobra e ta bin trece su bista politico ariba e rotzooi cu ta tumando lugar ariba Aruba. Pero, prome ke esey, shownan! Pachi Damon ta caminda pa Aruba 27 y 28 di augustus. Bo a bisa bo un conseho mi tin pa bo. Bay busca bo ticket. Si bo no ke kere mi, bay Citgo Boulevard, bay Citgo Esoville, anto puntra nan con e ticketnan ta bayendo. Nan ta bisa bo precies con tu cos ta bayendo. Mi ta kere e koki ta hoon na caminda pa un sold out prome, hopi prome cu e comedia su fecha yega. Pa bo sa. Ke men ami ta conseha bo Bai buska bo ticket. Basora bieu ta bari miho. Pachi Damon ta bai rebenta Cas di Cultura cu su elenco dia 27 y 28 di augustus, ocho di anochi, den un intercambio cultural humoristico cu ta bai tin na Aruba. Ateki pa bo. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa comedia. Ata e intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou ke comedia di Pachi Damon titula Basora Bieu ta bari miho. Un harimento te lora bou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage cu su brommer. Un tumbista! Djasabra 27, djadomingo 28 den Cas di Cultura pa ocho or di anochi. Busca bo entrada pa unicamente 35 florin na Citgo Boulevard y Citgo Essoville y percura pa bo ta den un obra completamente den man di Pachi de Boon. Esey ta nifica cu ta harimento garantisa tin. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho! Mi conseho, bay Citgo Boulevard y Citgo Essoville busca bo ticket pa 35 florin pa asina bo ta den Cas di Cultura dia 27 of 28 di augustus, djasabra of djadomingo. Abo bay busca bo ticket ya for di trempan. Como mi ta bisa abo si, cu esun di djasabra ta bayendo mas hot cu esun di djadomingo, pero tur dos ta hot hot y e fechanan, e ticketnan ta bayendo manera pan cayente. Shona, si bo kier Ta bon sigurá? Nagico ta kla pa sigurá bo outo i bo propiedat. Switch awe pa Nagico i gosa di servisionan i benefisionan ku Nagico tin pa su klientenan. Road service 24 shete pa evitá ku abo ta keda na pia kualke ora di dia. Un nuebe un ta e number di road service di Nagico, asina ta wou bo reservá. Relashoná ku e anunsio di ahuste di tarifanan di awa, klientenan lo ripará e ahuste pa promé biaha den nan kuenta di awa entrante sèptèmber 2022, kual ta kaduká na òktober 2022. Bishitá webaruba.com pa un bista di e tarifanan nobo i un kalkulashon di bo konsumo di awa, basá riba e sifranan, e tarifanan nobo. Ok? Ke men esaki ta un anunsio ku nos tin pa bo awe. Relashoná ku e anunsio di ahuste di tarifanan di awa, web ta anunsiá ku klientenan lo ripará e ahuste pa promé biaha den nan kuenta di awa di sèptèmber 2022, kual ta kaduká na òktober 2022. Bishitá webaruba punt com pa un bista di e tarifanan nobo i un kalkulashon nobo di konsumo di awa basá riba e tarifanan nobo. Esei ta anunsio di Web Aruba NV. Credits Aruba, hunto cu Ministerio di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, orguyosamente ta anuncia ta pa anuncia inicio di e curso di Be Your Own Boss, Be Your Own Boss. Credits y tambe Ministerio di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo ta anuncia esaki. Curso ta cuminsa 23 di augustus 2022 y e curso ta caba 13 di october. 23 di augustus caba 13 di october. E fechanan di lectura ta riba djamars y djaweps y e horario, e horario ta di lectura ta di 6 or y mei pa 9 or. E locacion, opcion number uno ta Oranjestad. Na EPI, na San Nicolas, e location opcion dos ta San Nicolas, EPB. E curso ta na ingles, e ta bal 225 florin. Bale la pena pa bo pa bo registra, e ta costa 225, e ta con pa bo bira be your own boss, e ta ultimo dia pa registra ta 16 di augustus, ya. Bay riba pagina di Credits of yama Credits, reserva y cla bo ta. Tambe e Ecoson Aruba ta keda na Tanki Flip kuater A. Prome ku rotonde na Tanki Flip, bo ta haya panelnan solar marka Yenko, e kompania mas grandi di panelnan solar na Aruba, na mundu. Ya. Tene aki, ku un suma ku nan mes ta finansia bo, nan ta na bo full instalashon ku keuring di DTI, etcetera, etcetera, ku bo ta paga un. Di sinku aña, kuater pa sinku aña i tur kos ta di bo i bo ta paga koriente mas. E meun plaka ku bo ta paga bo fi tur luna ku e kontrato ku bo tin ku nan, nan mes ta finansiá bo, ta loke bo ta spar tambe na koriente i despues ku bo kaba di paga esei, lening tur luna, ku nan mes ta finansiá bo, nan mes ta finansiá bo, despues di seis luna ku nan instalá tur kos, ku gekeurd tur kos, ya, pasobra bo ta ya ki ready, ya. Despues di seis luna bo ta kumsa paga. Ke men esaki ta loke Ecoson tin pa e pueblo, bo por yama nan awo pa sinta ku nan, papia ku nan, 592 21 87 ta e number di telefon. Eco Gas ta bende bo e bòter di gas pa bo kas. E bòter chikitu nos ta bende bo na Tanki Flip nos ta situá, pasa drive thru, paga na bentana i sigui nos mes ta baha e bòter, na bo un bòter yen, limpi, bunita, ya bo sa. I si bo mester gas pa uso komersial, bo tin un restaurant etc. Nos ta instalá un tanki, 592 7292, i nos mes ta bin yen'é. Giannis Nutrition Center tin e suplemento pa bo kontrolá i balansá bo hormonanan. Nan tin tambe e vitamina, ya, pa bo biba salud. Esei ta na Giannis Nutrition Center. Bo ta topa Alex Cruz, e mes ta splika bo kiko ta bon pa bo salud, a base di eksperensia i hopi aña bendiendo vitamina. Airtec ta kontinuá ku airconan bon ku ta gasta poko koriente, loke abo mester awor aki ku e oumento di preis di koriente. I tuma kontaktonan ku Airtec awe pa nan bin trese bo airco unda ku bo ta. Ya, yama nan libremente na 592 25 40 i e airco ta yega serka bo i bo ta paga, bo ta swipe of paga cash si bo kier. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente di tráfiko, tuma kontakto ku un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente i asina e proseso pa drecha ta bai mas rápido via bo seguro. Smart System Security kier pa bo biba sigur den bo kas i den bo negoshi. P'esei anos tin instalashonnan di alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi i nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. A to Z ta drecha bo dak di kas i dak di negoshi. 7 41 48 10 ta e number di telefon i nos ta traha ku tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa hasi limpiesa, lasta container, basha kualke edifisio abou, laga e tereno limpi limpi, bai ku tur kos, ya bo sa, ta servisio di Atco Heavy Equipment. Blossoms ta habrí Di sinkor pa bo dinner. Sinku ocho seis, tres tres ocho ocho i nos ta deliver e kuminda pa bo tambe. Ta parti di servisio di Blossoms. I ku tin 25% ariba e regular menu pa lokalnan. Fast Ticket and Branch ta warda riba bo. Nos ta keda pariba di Wendy's Boulevard pabou di e Digicel riba Eddie Smith Boulevard. E contacto directo ta importante ora cu abo ta bay reserva un ticket. Pasobra si bo ke haci cambio, nos mes ta yuda bo cambi'e. Bo tin cu, si bo ta bay Colombia, bo tin cu yena papelnan di check mic pa bo drenta. Prome cu bo drenta Colombia, nan ta yuda bo cune. Bo tin cu prepara bo ID card pa ora bo bolbe, nan ta yuda bo cune. Y ta bende bo ticket pa bo bay unda cu bo kier. Esey t'e. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Sí, azeta, oil filter, nan tin wiper, bombio pa auto, e pito pa bo auto, ke men ningun dolor di kabes pa loke ta piesa di auto. Esei ta CarQuest ku ta keda na Piedra Plat 93, na Piedra Plat, un luga grandi, nechi ku tur kos pa bo auto i e personal pa bende bo loke bo mester pa bo auto. Nos ta bai kontinua ku mas informashon. Pascal, nos tin bishita aki. Nos tin bishita bisa aki nan hoog bezoek awe den studio kinan den Enfoke. Eh, señor Ryson Santos do Nascimento ta hunto con um, Conta mi ruman, kiko bo mes ta mirando? Mi men bo ta nobo den politica, um, ba studia henter asunto ki di structura estatal ta bo kuki, pero bo tin ku admiti segun mi ku e manera ku e kos ta bayendo aki den niun buki skol bo a topa ku un semehante nepotismo. Bo sa Patrick, ami ta konsehá tur studiante di lei, si bo ke komprondé e práktika di nos derecho konstitushonal na Aruba, bo mester wak enfoke pasobra e realidat. Djis pa duna bo un ehèmpel, dia, mi ta duna bo un ehèmpel, dia tres di novèmber mi a hasi uso di mi derecho di hasi pregunta na un minister i mi ta referí. Anto e tempu ei mi ta papia, kinan mi ta papian di pregunta tokante Robert Maduro. Michael Faris, Anthony Royer, etc. Anto mi ta bisa den e pregunta tambe, immers volgens mediaberichten is ervoor gekozen om ook bij dit overheidsbedrijf opnieuw een oud MEP-kandidaat aan te stellen, etc. Etc. Ku otro palabra, mi ta wòrdu mihó informá tokante kiko ta pasa òf lokual gobièrnu ta hasi ku en bes ku gobièrnu ta informá mi komo parlamentario di e kosnan ku mi mester sa. Otro ehèmpel, e overzicht ku boso duna aki di e relashonnan familiar ku ta tremendo pasobra e ta hasié hopi inzichtelijk. Pakiko e ta hasié inzichtelijk? Pasobra si bo ta skucha por ehèmpel señora Evelyn e ta hasi komo si fuera ku e nepotismo ta solamente ora ku e ta derde graads òf ménos e relashon familiar. Pa duna un ehèmpel hopi konkreto, e no tabata wak niun problema den e echo ku su primo, volle neef, Juni, ruman di Glembert, tabata ta presidente, president komisaris di RDA. Esei no tabata niun problema, pero na momento ku Glembert a bira minister enkargá ku esaki, e ora sí el a bira nepotismo. Pero ora bo ta wak e E overzicht ku boso traha aki ora bo ta wak ku e nepotismo, e tentakelsnan ta bai hopi leu. Otro kos, un otro ehèmpel di di kon boso a trese algu na un forma asina duidelijk mi ta haya ta e e potrèt di e dienstwagen awor ei. Pakiko? Pasobra e término ku nos ta usa pa esaki ta tone at the top. Tone at the top tin un impakto riba kiko bo empleadonan públiko ta bai hasi òf den kualkier organisashon. Si bo ta wak ku e management ta korupto òf si bo ta wak ku e management ta praktiká nepotismo òf management no ta kumpli ku reglanan di integridat, bo ta bai wak e impakto den henter e organisashon. Kimen e potrèt di e dienstwagen ta un ehèmpel hopi duidelijk, hopi tangible, pero no lubidá DVG, lokual a pasa den DVG ku e e komprobantenan di vakuna, no lubidá e e fraude ku tuma lugá ku Pfizer, no lubidá e fraude na senso, no lubidá e ku ku na OM tabata tin fraude, ku na DIMP kasi un miyon florin na fraude. I by the way tur esakinan bo ta haya nan e informashon bo ta haya via prensa. Pero ora bo ta manda pregunta na e ministernan, bo no ta haya kontesta. Awor mi ta purbando via un lobverzoek pa mi haya for di minister Xiomara haya sa kuanto plaka ta bai na gasto di abogado, kuanto plaka ta bai na por ehèmpel dwangsommen etcetera. Gastonan ku ta innesesario. Si bo ta wak e lokual e gobièrnu aki ta hasi nan ta nan ta Papia bunita, bo bo a duna otro ehempel di Bureau Integriteit Aruba, ta asina asina tanto mercadeo cu integridad, pero na final di dia ora bo ta wak e practica e ora bo ta wak e nepotismo aki e bo ta wak e tur dia, locual bo ta wak ta tambe cos cu boso mes a señala ta bin cu un ta bin cu un. Standard Operating Procedure na DVG despues ku e fraude a tuma lugá. Ke men ta bin ku prosedura despues, kòrda bon, e prosedura mester a evitá ku fraude ta tuma lugá, anto ta bin ku e proseduranan despues ku e fraude a tuma lugá. Pero lokual hopi hende no ta ripará ta ku e mesun problema a ripití su mes ku fase, doordat ku no tabata tin base legal, doordat ku no tabata tin e proseduranan in place, e fraudenan por a tuma lugá ku fase. Anto, pero no ta sufisiente, e no ta sufisiente ku e proseduranan no no ta in place, pasobra ora bo no tin prosedura lokual bo ta krea ta e oportunidat pa un fraude. Pero bo mester dos kos mas. Uno, bo mester e e hustifikashon pa e fraude por tuma lugá i tambe bo mester tin algo di e persona mes. Por ehempel e persona ku e persona na na senso tabata tin un problema ku gambling i asina bo tin otro personanan por ta nan tin un familiar ku ta malo òf nan ta den hopi debe. Esei tur ta un preshon pa nan pa nan por kometé un fraude. Pero e hustifikashon bo ta haya dor di e tone at the top. Bo ta wak bo gobernantenan no ta integro, ta papia hopi di integridat, pero no ta kumpli ku integridat, no ta biba integridat, no ta manera awor ei bo sa menshoná Minister Ursell Arends. Bo tin asina tantu kos pa pak an, pero e ta missing in action. I esaki ta e realidat ki nan Aruba i e ta bira asina hopi ku tin biaha bo bo no por ni tin e overzicht mas. Wak por ehèmpel e e Fundashon Lotto pa Deporte kuantu kos ta pasa rònt di esei. Por sierto boso mes a menshoná tambe e e e kuestion di Robert Maduro pero. E pregunta ta kuantu Edmond a probechá di e relashon ku su ruman hòmber, ku ta, mi ke esaki ta nepotismo, di kuantu el a probechá di e relashon ei pa e haya miónes. Anto e ora bo ta haya un kaso na korte unda ku nan ta keha tokante un rapòrt di Ernst and Young, pasobra e rapòrt no ta korekto, pasobra e rapòrt segun nan ta bisa ku ta sinku miyon el a haya, miéntras ku en realidat lokual el a kobra kaba tabata tres punto tantu miyon. Kimente unda e seriedat ta di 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 gobernashon si bo ta pone e persona aki, señor Endy Croes, Komo minister enkargá ku Fundashon Lotto pa Deporte, anto era bo ta haya lokual bo ta wak awo, mentiranan komo si fuera ku Fundashon Lotto pa Deporte no tabata di Aruba. I esaki solamente por sosodé, esaki solamente ta posibel si e pueblo no ta komprondé. I p'esei mi ta kontento ku e e manera ku boso ta trese notisia pasobra e ta un manera hopi atraktivo, boso ta hasié lively. Pero e informashon t'ei i hasta mi ta wak e emoshon ku nos a pasa dia 31 di mart, mi ta wak e riba boso deskinan. Nos a bin ta papia di por ehèmpel e hedging i kòrda bon si nan a hedge na desèmber, si nan a hedge na i by the way promé ku ku hasi e pregunta dikon no a hedge òf algu, Kiko ta hedging? Hedging ta bo ta sera un seguro, esei ta e e e esensia di hedging, bo ta sera un seguro pa si prijsnan fluktua pa bo krea stabilidat. Esei ta hedging, no tin nada difisil di esaki. Bo ta bai riba Investopedia, riba riba internet òf kualkier otro site ku ta splika bo kiko ta hedging, buska pa bo mes, pa bo komprondé kiko ta hedging. Awor, bo a kore kampaña kontra hedging ku tabata algo ku Mi no ta comprende con bo por hiba un campaña politico desinformando pueblo. E, e ta, e ta, e ta, e ta sumamente straño. Esey ta nifica cu bo no kier pa pueblo ta informa. Pueblo ta, e pueblo mester scucha enfoke, pueblo mester scucha noticia, lesa, lesa noticia riba internet pa nos sa kico ta pasando. Polítikonan, parlamentarionan ta mihó informá, manera mi a kabi bisa, mihó informá ora ku bo ta skucha enfoke ku si mi ta bai skucha un perskonferensia di un minister. Esei ta e realidat i bai wak tambe ta e e e e periodistanan ta hasi e preguntanan skèrpi, pasobra di e gobièrnu bo no ta haña e e informashon. Ku otro palabra, nos ta biba den un den un pais ku na e momento aki Nos a papia hopi di integridat, pero ora ta papia di kumpli ku integridat, e ora bo mester ègt wak manera e e e stamboom ku bo a a traha aki, e kosnan aki nos mester studia nan, wak si nan ta bèrdat, bai puntra, bai wak si bèrdat e kos ta asina èrg, pasobra ora bo ta wak por ehèmpel e kuatro yunan di Betico, un ta minister i e otro tresnan ta konsehero, i den diferente funshon, pero nan tur tin un influensia grandi riba maneho. Ta dos kos ta pasa, no? Uno ta e e e famianan ku ta probechá finansieramente òf den un forma òf otro di e relashonnan di friends and family, di nepotismo, pero tambe ta e influensia riba por ehèmpel un kontrakt di Eagle LNG, ta boso a bin ta bati riba e kos ei. Da da ke men. Of e cuestion di hedging, e influencia cu tin riba e tipo di decisionnan asina cu na final di dia, por ehempel e aumento di prijs di awa y coriente ta un ehempel asina duidelijk cu mal maneho financiero na final di dia ta pueblo ta paga p'e. Pasobra na december bo tabata sa cu bo mester a hedge, bo tin un hedging beleid cu nan mester a sigui, nan no a duna e green light pa hedge. Bo era nan por bira tecnico, pero eigenlijk mi ta kere nos no mester yega asina leu mes, pasobra ayer mi ta wak e e ora bo tabata papiando y bo a mustra con Glenbert ta bisa cu e mes no ta comprende e materia. Ta ta unda nos ta bai si bo minister no ta tuma e tiki tempo pa bai riba Investopedia pa haya sa un tiki informacion tocante hedging. Pero mi no ta kere cu esai ta e, mi ta kere ta gewoon mentira tin na direccion di pueblo, kier mantene pueblo ignorante di e cosnan aki. Anto Mientras tanto, bo tin e influencia di famianan, oficina di abogado, etc. Bo tin den decisionnan, y awor no ta decisionnan miyonario solamente, decisionnan biyonario tambe, y esey ta unda Aruba ta na e momento aki. Y si nos kier pa nos pais bay dilanti, si nos kier decisionnan cu no ta influencia pa interesnan personal of interesnan partidario of interesnan di famianan y familiaresnan, e ora nos mester cambia nos manera, wak, eigenlijk locual bo sa bisa hoor ey, e pueblo, nos como pueblo mester exigi di tur nos parlamentarionan gobernacion di calidad. Si e pueblo aki no ta bira critico, nos no ta bay drecha Aruba. Locual nos ta bay haci te den te pa siglo y siglonan nos lo sigui cu e sistema aki, siendo cu na diesnuebe ochenta i seis nos a haya un status aparte, un oportunidad pa nos crea un pais unda cu nos por bisa esaki ta e pais cu nos kier no solamente pa nos mes, pero pa nos yunan. Anto riba e tono aki ta importante pa nos bay bek. Bek tambe wak ku awor ei boso a menshoná e trabou di Aruba Ports Authority òf por ehèmpel korekto. E bo ta wak ku nos tin un sektor semi-públiko ku ta funshoná bon, ku ta funshoná relativamente a distansia di polítika, pero e tipo di metemento aki ta pone nos sektor semi-públiko na peliger i nos mester ta hopi vigilante riba esaki pasobra si bo tin e metemento politico den bo sector semi-publico e ora ta manera bo sa bisa e e ora pakiko bo ta crea un sector semi-publico miho bo hef e op tur e diferente funcionnan pasobra bo no ta creando functiescheiding bo no ta creando e separacion di funcionnan pasobra na final di dia Ta si no ta via un karta direkto di bo minister president, pasobra esei tambe señora Evelyn ta bisa, ami a duna opdracht pa no bai konsultá ku ofisina di mi tata, pero si bo tin yen di kanalnan ku ta no formal, informal, e ora por nada bo ta bo ta krea strukturanan i bo ta krea e merkadeo rònt di dje. Asina Potret bunita bo ta bai riba Facebook y bo ta wak bia e tin tremendo mercadeo su tras pero na final di dia e substancia no ta ey. Mi ta kere esey ta e e uno nos ta como pais. Raiz lamentablemente no ta haciendo su trabao y mi ta kere cu den pueblo tin un decepcion grandi pa cu Raiz. Atrobe e e hedging. Kòrda bon, si a hedge na december, e aumento, i esaki ta importante pasobra nan ta hasi hopi wega ku esaki, e aumento di elektrisidat, no di awa, di elektrisidat lo tabata sinku sèn pa kilowatt uur. Sei so, nada mas. Bo no tabata tin niun impakto riba bo kartera. Awor pasobra no a hedge, Bo impacto ta bo ta bay paga entre 40 cu 50 florin extra na na awa so, por ehempel, dependiendo cuanto bo ta gasta pa luna. Ke men e na final di dia e mal maneho aki, e prijs di e mal maneho ta nos ta cargu'e como comunidad. Y berdad Hulanda ta poniendo presion, berdad tin biaha y mi mes tin critica pa cu e cuestion con Hulanda ta anda cu nos autonomia, pero si bo ta Deal algo ku Hulanda, si bo ta palabrá algo ku Hulanda, bo mester kumpli. I e, por ehèmpel, CFT, lokual CFT ta hasi, CFT no ta bin ku su mesun normanan. Lokual CFT ta hasi ta e ta wak e normanan ku bo mes a deal ku Hulanda. Ta ken a firma e protokòl. Ora bo ta lesa tur e kartanan di CFT, e promé kos ku nan ta bisa bo ta kiko ta e kuadro ku nan a tuts na dje. Ke men. CFT no ta inventá e normanan. Abo a deal esaki ku Hulanda, anto CFT ta kontrolá si bo a kumpli ku esaki. Anto ora CFT ta bisa bo ku goederen en diensten einan e gastunan ta subi i ta keda subi for di 2015 kompará ku awor el a subi eksesivamente, e ora e mester ta un señal pa nos tur ku algo ta ròn den kon nos a hiba polítika na Aruba. Manera bo ta bisa nan, señora Santos do Nascimento, treciendo, señalando e diferente asuntonan cu e loke ta pasando ultimo momento, Speed, mi keda dos ora nos mi papia cu e parlamentarionan aki, pero e berdad ta cu e tempo ta scars y mi ta kere tiki tiki nos ta bay keda atende e asuntonan aki cu ta bin ta sucediendo e ultimo simannan, lunanan, pero mi ta kere si loke mi ta mira. Señor Santos ku Hulanda tur dia ta keda draai e kranchi mas tur dia segun mi Aruba e tempo di Adi Thijssen i Rocco Chong a bai purba pasa un schaakmat Hulanda den Staten bai VNO hasi un show Hasi fanfaria. Desde e dia ei Hulanda e ta mane ok esaki boso ke hunga kat en muis. Awor mi ta actua. Boso boso e e e ku ta nos ta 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 dirigí e kos aki. Nos a deel de lakens uit i awor ki bo ta sinti ku e e e politiko ta bisa, si pero Hulanda ta kiko, Hulanda ta mete. Ruman, nos a bai buska guera ku Hulanda. Nos a bai schakel uit Hulanda, fia nan sèn, tuma nan plaka, malgast'é, anto despues bisa, ah no, Hulanda ta ta nan ke, kon ta bisa e, ki ta palabra nan ta usa di tempu di katibo ni, nan ke kolonisá nos. Awel e ora fácil no. Mane anochi na kinan, si mi no kier pa mi mama mete den mi bida, mi por bai biba den su kas. Si bo ta biba den kas di bo mama ku bo tata, tur dia nan bisa bo, ey, tende, ruman, tal kos bo tin ku hasi, tal kos bo no tin ku hasi. Si bo no kier, e ora bo mester bai paga bo mes un kas, paga bo mes un koriente, bo awa, bo hür, bo hipotek, bai for e kas biba bo mes, bo kana sunu den kas, hasi ke bo kier. Pero ora bo ta biba bou bo mayornan, den e kaso aki, ora bo ta depende di Hulanda pa su sèn, E ta bin ku su spelregels, nan ta bisa na hulandes, anto bo tin ku kumpli kuné. Si bo no ke kumpli, fásil, no biba den nan kas. No pidi nan sèn. Kla. Ora bo bai banko, bo pidi plaka pa kumpra outo, pa kumpra kas, banko ta na bo lista di kon bo tin ku kumpli kuné tòg. Por ehèmpel, bo salario mester pasa na e banko ei. Numero un, bo tin ku paga. Anto e tin ku kit'é tur luna. Ane bon rubiano bo ta cobra dia 24, bo sa cu banco ta pasa kita e placa dia 30, dia 25 bo ta bay ATM bo ta lanta full e placa. Anto ora di yega dia 30 cu banco mester kita su cen, un tin pa kita. Ki bo ta kier ta pasa? Si dos tres luna pap na para bo loan. Pone beslag riba bo. E weganan ey, mane asina ey, Aruba tambe ke un gek Hulanda ho. Kat en muis. Ah, sa nek Hulanda. Pero Hulanda si ta rustig riba su sèn ta wak bo wega. Mañan minister president tin un audiencia cu Cu meneer Gradus. Meneer Gradus, ma wak riba potret ke la bai cu Joali, no? Ah, si? Si, Joali tambe na Hulanda. Ah, ta. Yes. Ah, ta tremendo cosa. E di vakantie e ta, pero Joali tin vakantie kuné. Pero e na listré ta, pasobra Marcia José listré, ka na pasa kachó bani dje, pasobra den famia kota mané. Famia, eh. Lastra aki, hiba allá. Sí, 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 den famia ta, e ta, eh. Mire, Un yes. record. Anda smile, ku bo plaka pueblo, wan aki, wan aki. No, di ku ta ku su plaka la bai. Minister presidente bisa ku ta ku su plaka la bai. Well, E me a paga su pasaje. Esei na minister presidente bisa. Ariba gasto propio. Su riba su propio gasto. Ya, bo sa si bo ta kere mas. Bo mester di Joali tambe bai riba gasto, gasto propio of gasto di Cruz Wever en Ruiz of lo bai riba gasto di utilities. No sa. Of su me pag'é. Pero ta hopi smak bo tin di bo minister presidente. Hopi, hopi leal bo ta na bo hefe pa ora ku bo hefe bai ku vakansi na Hulanda porque ku su yu bo tambe ta bai kuné. Anto pueblo di ku kere ku ta bo me paga. Ta bon anto no. Pero mira kiko esaki ta papiando ora di nepotismo no. Ta bai un karta Dia promé di augustus, ku ta anteayera, a bai un karta ta tur empleado di Enseñansa pa Empleo den Engelandstraat 33. By the way, heren ta papia ku un hende, Enseñansa pa Empleo a muda dos tres bia, no? Nan a kisa kefe lugá i bèto nan, nan a hib'é na un otro lugá, despues nan a bolbe bai bèk, despues tur computer di Enseñansa pa Empleo a pèrdè. Nan a pèrdè nan tur. Style esun di vacuna gate. Aha, nan a pèrdè tur meubels, niun hende no sa ken a bai ku nan. No un computer, no. Hopi computer a pèrdè. Mi ta skuchando nada. Tin onderzoek, polis sera hende. Bos na bai polis, of bos no sa ken a bai kuné, enton bos no ke bisa. A notifiká? A notifiká, no tene nada. Bia bo t'ei, Bureau Integriteit, chèk un rato. Chèk un rato na Enseñansa pa Empleo, tur computer a pèrdè. Pèrdè! Ke bon. Anto e dia un a bai un karta konsiderando ku ta e meta pa formalisá i aktualisá enseñansa pa empleo, a keda disidí den Konseho di Minister ku ta apuntá un kwartiermaker pa enseñansa pa empleo den persona di Sabine de Groot, kende tin komo tarea manehá i ehekutá formalisashon di enseñansa pa empleo. Sabine de Groot tambe un kampañador tambe tempu di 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 cosa? Ya. Tempu di kome e e e e Fase. Fase, ah. Bou di dje su maneho djeshete miyon. Anto el e a bisa tambe ku e e e boso ta tende ku e fase no ta bai ku ora ku bai tio ta bin ta e me kampaña riba Facebook. Kampaña pa su minister. A wer, awor- Sabina, unda e unda e fase ta? Unda tio ta? Unda tio ta? Ni tio, ni tia, ni sobrina. Sabina de Groot. Sabina de Groot. Splika nos. E ta kwartiermaker lo wordo apoyá pa ambos Bureau i Departamento di Rekurso Humano, DRH, pa logra e meta pa hasi EPE un dienst ofisial di gobièrnu ku tin e tarea grandi i ta enkargá pa rekapasitashon di e forsa laboral di Aruba unda ta nesesario. Ta firmá pa Glenbert Croes, Minister van Arbeid, Energie en Integratie. Awor bo ke puntra mi kito un kwartiermaker, pa mi si e fásil pa bo, mi mes bai busk'é pa bo. Een kwartiermaker is een manager die vooruit wordt gestuurd om iets compleet nieuws voor te bereiden. Hij brengt partijen, personen en potentiële partners samen, inspireert deze en creëert vervolgens iets nieuws. De kwartiermaker bedenkt dus hoe een nieuw project vorm moet krijgen. Esei ta Sabine? Esei ta Sabine. Sorry, esei ta para bani klem. Esei ta un kwartiermaker. Awo, fe tempo mi tin tino, tin enseñansa pa empleo. Segun mi ta Henny Eman a bin ku enseñansa pa empleo, si mi ta ekiboká. Fe tempo di aña 88 ni enseñansa pa empleo a kuminsá, ora ku tur hende a pèrdè trabou den Lago, anto nos pueblo mester a Reeduká pa bai traha na Hyatt. Pasobra ta kòrda Hyatt un di e promé hotèlnan ku a habri den e e e strip nobo. Despues a bin Marriott, ke Hyatt e promé. Anto nos hendenan mester a bai for di traha den refineria pa bai traha den kasino, traha na front desk, traha den hotèl. Anto nos mester a reeduká e komunidat. Anto e tempu kaba tin enseñansa pa empleo. Ke men si bo kohe fi 88 pa awor, kiko? 30 aña? 33, 34 aña. Promé ku Sabina nase Anto, por ta promé ku net Sabina por ta baby, baby. Aba Lasa den pampers. Por ta den pampers. Den bruki, tempo ta bruki. E tempo i kaba tin enseñansa pa empleo. Oh, abo ta bin bira kwartiermaker. Es een manager vooruit wordt gestuurd om iets compleet nieuws voor te bereiden. Er is niks nieuws hier, Sabine. Sabine, je bent een, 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 een Bo ta gewoon nan a nabo un posishon politico. Gelukkige, gelukkige meid. Un posishon politico. E e e e m'a comprende que na un hende ku conoce Sabine de Groot bisa e tin un tremendo experiencia den maneha Ralph Lauren y Polo Store. E ta manager di e bende Polo Ralph Lauren y y y y si Ralph Lauren y su Polo Store. Sy ta manager. Awo e ta kwartiermaker pa bin ku un dienst den gobierno. Glenbert por fabor ruman. Kon bo ta bai bin ku mas dins si bo tin Hulanda riba bo schouder ta bisa bo baha e kantidat di ambtenaar? Abo ke bin ku mas dienst. Pero esaki ta loke mi ta purba splika bo pueblo. E hendenan aki ta reta Hulanda. Mañan ku Dios ke, mañan djaweps, minister president ta bai na rudia seka grades pa pidi please kita e kita e advies pa KB pa Aruba, pa un aanwijzing. Kit'é, mi mester di dje, mi ta hasi tur loke bo bisa mi. Kiko ku bo bisa mi, gratis mi ta bai kumpli kuné. Awor sí mi no ta gaña bo mas. Awor sí nos ta bai kumpli. Anto Glenbert ta anunsiá awe ku e ta bai lanta un dienst nobo, Enseñansa pa Empleo, pa e yena tur e hendenan ku no por yena den fase, yena nan den Enseñansa pa Empleo ku ayudo di Sabine, Sabine de Groot, ku tabata na kabes di fase unda a tuma lugá malversashon finansiero. Mi no ta bisa ku e hasié, pero e ta responsabel p'e sí. Pasobra ora ku tin malversashon, ku tin malgastamentu di plaka, ku tin mafiamentu di plaka, mester tin un responsabel. Bo tin dos responsabel. Esun ku a hasié, e ta fout bezig, ta kastigabel, i esun ku mester a kontrolá, esei tambe nos tin ku chèk. Esun ku mester a kontrolá, anto el a tapa su wowo òf el a bira su kara. Pasobra p'esei nan bo wòrdu pagá. Ora bo ta hefe di fase, ta pa bo kontrolá ku tur stuk ta kuadra. Hende a haña fase sin ku nan papelnan ta na òrdu. E hendenan a hòrta plaka di gobièrnu. Hende ku tin bijstand a haña fase. Hende ku tin trabou ku ta ku tabata tra ku tin keme ku esun ku ta traha ta haña salario subsidi a haña fase. Tin hende na Aruba ku a kobra fase, salaris subsidie i onderstand, bijstand pareu. Esei ke men ku Sociale Zaken ku SVB nan no ta ta riba mesun liña ku informashon. Anto Sabin ta na kabes. E tabata e hefe di fase i e a permití fraude den fase. Anto awor e tabata na kabes di Enseñansa pa Empleo pa lanta un dienst nieuw van nothing. Ruman, e ta existí fi aña 88. Sabin promé ku bo a nase por ta. Ke men, ban serio rumannan. Bisa ku mi ke duna Sabin un trabou den gobièrnu. Bisa esei no. Bisa mi ke yud'é, el a kampañá pa mi, e ta e ta ku mep. El a pone ku riba Facebook, ku fase ta e pakete, pero ta buska ku nan. Gañadó, gañadó, liar! Sabin, bo record no ta muchu bon, pasobra abo a pone riba Facebook, abo, abo a pone riba Facebook ku e, e, e tal kos ta bai pasa, ku... Hende no kon, fácil no ta bai, si ko tio ta bai bin, tur e kon bo pone kampaña, bo kampaña sam sam ku gobierno. Bo ta esei ta regalo ku bo ta haya awor, no? E tipo di konan aki, nombrashonnan pa tur tipo di barbaridat manera enseñansa pa empleo. Laga mi pone pa bo pueblo paso prome Mi kere ku ta Sabin sali rabia, paso poko di la rabia kaba. Poko di la rabia kaba. Mag rabia ki tur dia su bukia ku nos. Sabin, nos noticia ta pa hende rabia eigenlijk, no ta pa bo no keda sin rabia. Pero pero prome ku bo rabia i prome ku bo bisa pueblo rabia huntu ku bo, anos ta mane defunto Benny Nisbet. Nos semper ta kana bon dokumentá ku nos prueba. Ta p'esei asina ku nan pon'é paso e a e ke esei te. Pa nos por mustra bo pueblo kiko Sabin, e mesun Sabin de Groot aki ku A pone riba su fas Facebook. Ku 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 awor ta bira kwartiermaker, wak aki, Di enseñansa pa empleo. Bo mes mir'é. Wak aki. Despues nan bisa ku ta nos. E no ta bèrdat. Ku mester Ku mester paga fase bek ora mep ta sigui goberná. Men pres a konfirmá esei kaba. Ya bo ta sam sam ta gaña huntu kuné. Fase ta bira tio. Hopi erg pa spanta hende den nesesidat ku informashon inkorekto inkreibel. Awor bo ta bia abou pa mi, anto bo por zoom ariba esun ka poné. Pa hende a wak ku ta gaña nos ta gaña. I wak e fecha, wak ne? Den kampaña, 17 di yüni, un siman promé ku kampaña ku elekshon. Sabine de Groot. Anto bo ke rabia ku nos? Awo Bo mag Sabine, rabia ora bo- sapateá kuantu bo ke. Ora bo pone un kos riba Facebook, bo Facebook personal, Sabine, bo a hinka bo kurpa den e politiek debat. Anto ora bo hinka bo kurpa den e politiek debat, bo ta bai haña e politiek backlash manera bo ta yanda awor. Pasobra awor aki dia diesshete di yüni bo a gaba fase, gaba tio, gaba Glembert, un siman promé ku elekshon. Ambtenaar bo ta, pero bo ta gaba bo minister. Anto awe bo minister ta bay nombra bo, of a nombra bo caba in augustus como kwartiermaker pa e por hustifica mañan pa abo bira director di enseñansa pa empleo. Pero Sabine, bo ta politiek bezig, paso wak wak bo mes un post. E ta door di politiek bezig mes bo ta perde bo trabou Y nan. door di mete cu politica, paso bo sa Sabine di gobierno aki ta bay cay, bo sa. Y mi ta kere Glenbert mester por a fluister bo bisa bo Sabine, wij zijn nu namelijk in het laatste lap. E mester por a bisa bo. I mi ke bisa bo awe, no pa mi spanta bo, Sabine, pero mi ke djis adelanta bo ku manera bo ta kampañá pa mep, bo tin ku, meskos nos a bisa awor di Gisette, nos ta bisa abo meskos. Bo ta bin ku Glenbert i bo ta bai ku Glenbert. Men prepará. Ke men no bin bira kwartiermaker, ni direkteur, ni nada, pasobra gobernador ta koi bo nombrashon, si krap! Meskos ke el a hasi ku e pushi di Gisette. E no a firm'é. Ke men di bo tampoko no di wòrdu firmá. I si wòrdu firmá mes, si bin otro gobièrnu, bo ta bo ta bai huntu ku mep. Ke men pa bo sa. Pero esei te, esei te, pero. Nan a lanta pe soño, no? Su amigonan ayer nos a bisa. Se ban bazunda ma tende ayer, ma tende bazunda. Gremionan ku eh. Tata na Bogotá ma tende un grito, che che nan te. Ayer ma bisa gremionan nan ta kasá ku mep, anto awe nan divorsiá. Tur a reakshoná, brother. Nan, nan pasobra nan tin ku, bo tin ku primi nan. Kisa ki ta? Ayer mi ta mira ki nan Kamer van Koophandel, e señora Monica Kok a lanta fe soño pa para su vakantie. El a bisa insuficiente tempo pa comercio por absorbe aumento di prijs di awa y coriente. Jesus ta bin pe. Nos ta bin cu Jesus aki. Stand by paso. Tur a lanta fe soño. Tur a lanta? Atia tambe? Atia, Kamer, Ahat, tur. Ah, ayer pa sacudi na un rato. Well, pero Shonan, eh, y nos amigo eh, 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 Salchicha. No, no, ese, no, ese está malo, está malo. Mi no topé na Colombia, pero me comprendí que está malo. Y siempre me dice, ayer va a cuestionar, pues, ¿dónde salchicha queda? ¿Dónde mi amigo Eric Eric si tanque flepa queda? Da. Lugar, ahora va a Resulta que está malo. Está malo na Está na Colombia. Colombia. Pero Pascal, ahora ku si a mí te mañana, a botei pa grita, to. Pero esei me avisa, señor Henriquez, ayer, no, sin nada contra G. E no ta op naam, pero e ta Siwa. Ata e, kon yama nos amigo polis? Spa. Eh, eh, Solonier, Rufito. Eh, yama Rufito. Eh, eh, ta kor con Rodney. Rodney. Nos yama Rufito, su tata yama Rufo, anto su tata tambe ta polis. Anto e tambe bira polis, anto nan ta yama Rufito. Pero eigenlijk yama Rodney Solonier, e ta presidente di sindicato di polis Spa. E tambe, e ta na San Domingo, mi sa ku vakantie ku su famia. Anto e señor Maduro, ku ta e vicepresident, ta neem waar no. Want wak señor Maduro tur dia ta den lucha, reunion ku gobierno, e ta bai derha ku su polisnan, Spa ta sigui, Spa no ta mará na señor Solonier, si e presidente ku vakansi, e vicepresident ta aktivá. Awel den Siwa mester meskos tòg, si señor Henriquez ta malo, ta na Colombia i e ta atendiendo su salud, un tin un vicepresident den Siwa? E vicepresident un tin boka, e ta papia, paki bo bira vicepresident anto ruman? Si bo bira vice-president di un sindicato, ta pa motibo cu si e president, pa motibo di enfermedad of vakantie of cualkier motibo e no por funciona, abo tin cu tuma e trabou p'e. Awo gosa drenta, maña e mete kita fu trabou. Awo, awo na web nan ta kita primo, kita swa, Swa pone pone primo. primo y sindicato siwa no ta mira. Nos no por ku un sindikato asina. Nos a kustumá ku señor Eric Henriquez ta on the ball. Huntu ku su miembronan. Huntu ku su miembronan i un pa dos ta saka nan pafó tambe pa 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 pone web para stret. Sikiera pa un reunion. Pero awor a para bira ku si e ta malo e sibo ta kai den otro. Sibo ta morto. Tremendo. Ta kita one man show e tanto? Sibo ta one man show. No, no, mi ta E tin su miembronan. Mi ta kere. Tin su miembronan, tin su direktiva. Ke nos ke hasi un apelashon riba e direktiva di Siwa. Sali papia. Ku president Ta den exterior pa motibu di salud, abosnan tin cu move boso yangadó. Ta p'esey boso tin sindicato, ta p'esey boso tin directiva. No pa keda keto bati man cu gobierno. Esey no ta trabou di sindicalista, esey ta trabou di activista di partido. Ken boso tin cu scoge, of bo ta activista di un partido politico of bo ta sindicalista. E diferencia ta, semper bo tin cu bati man, pero e activista politico ta bati man pa su lider, I e sindicalista bati man pa su miembronan, e trahadornan di web, esun ku bo ta representá. Anto esei nos ta hañando falta di Siwa i nos ta spera ku den e siguiente dianan nos por mira un Siwa hopi mas aktivo sali pa nan miembronan, paso awendia tur hende ta rabia ku web. Ta Siwa tin ku sali splika pueblo ku web a hasi lo korekto. Web a bisa gobièrnu hedge, web a bisa gobièrnu oumentá e preis for di hopi tempu pasá, gobièrnu a preferá. Manera ku Glenbert Cruz a bisa ayera pa laga web muri en bes di e pueblo, awel e ori ken ta bai sali pa e trahadó di web? Niun hende. Si bo ta bai keda keto, ke men ban spera den e siguiente dianan. Pero Speed dal bai, pasobra nos ta den Si, den punto final aki, pero ainda nos tin pa bai. Pero na final bo tin algo mas di bisa señor Ryson do Nascimento ariba e asunto aki prome ku bo despidi awe? Bo sa, eigenlijk mi ta, mi ta, mi ta enjoy e manera ku boso ta trese e, e notisia. Ora bo ta wak tur e relashonnan den e, e kuminsando for di e Raad van Ministers ku nos, ku nos tin, unda ku bo tin e relashon di primo y prima entre señora Evelyn Wever Croes. Ruman tambe no? Wanneer Glembert, ruman tur e Sí, y bo bay abao bo ta haya e rumannan e influencia cu nan tin. Ora bo ta wak ken ta na cabes di utilities y ora bo ta wak ken ta na cabes awor di di web, bo ta wak cu den full e organisacion aki bo ta wak e influencia di friends and family. E ta nepotismo. Mi ta mi ta eigenlijk mi ta conseha tur hende, mi sa si boso bay pone e e overzicht aki di un manera ku hende por download Sí, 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 tambe pa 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 hende por wak e i i i i studi'é pa nan mes. Pasobra na final di dia lokual ta importante ku nos pueblo kuminsá bira krítiko i nos kuminsá eksihí gobernashon di kalidat i nos kuminsá eksihí mas di nos polítikonan informashon i ku nos ta mas skèrpi ku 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 plaka di pueblo. Dus den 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 e tono ei mi ke bisa boso hopi pabien ku e manera ku boso ta hiba e e e periodismo aki. Mi sa ku no ta tur ora gobernantenan ta kontento ku esei, pero pueblo si ta kontento ku di wòrdu informá i tin hopi polítiko Pasobra si bo ta di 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 si bo ta di koalishon bo ta haña informashon, pero esunnan di oposishon nos ta haña mas informashon for di boso ku for di gobièrnu. Danki, señor Raisin do Nascimento. Shonan, mientras tanto, prepara pasobra tin un kos grandi na kaminda den fin di sèptèmber, komienso di òktober. Anto e kos aki ta kos pa grandi i chikito. Nos tin. aña sin mir'é. Ta riba YouTube bo ta mir'é. Mas ku djes aña sin mira e koki na Aruba. E koki tabata bati, e tabata bati. Skucha bon, skucha bon kiko e ta. Wak aki kiko mi tin pa lòs pa bo awe ku ta na kaminda pa Aruba fin di sèptèmber, komienso di òktober. A teki pa bo. Calling all Autobots, calling all Autobots, we are heading to Aruba for the comeback of the Caribbean Monster Truck Shootout. Despues di un dékada, prepara bo mes pa e Caribbean Monster Truck Shootout, dia 30 di sèptèmber promé i dos di òktober binti 22 riba e fasilidat di Palo Marga. Esaki ta loke grandi i chikito tabata spera. Bin presensiá pa promé biaha kon un monster truck ta backflip den pleno show bo dilanti. Autobots, roll on! Ke menshonan show di monster truck kaminda pa Aruba Kachi ta bay sali, ya, prepara, pasobra dia 30 di september, prome y dos di october, bo mester tey pa presencia e Monster Truck Show na pista di Palo Marga, ya. Cuater Monster Truck ta bin Aruba. Ha, wel, prepara bo. Kachinan obtenibel na pa San Nicolas, na pa Santa Cruz, na pa Shaba, Caya Grandi Service Station, ya, Bright Bakery na Piedra Plat. Ok, e ta Serbes Balashi y Malta Balashi ta presenta Caribbean Monster Truck Shootout 2022. Te men kumsa prepara bo ticket pa asina bo ta den e show di Monster Truck aki ku ta bin rebenta y tembla Palo Marga ku e show tremendo ku ta na kaminda. Shownan tambe mi kier a bisa bo ku PF Chang ta keda na Gloria. Gloria ta un luga di actividad pa famia. Actividad pa famia. Bo tin movies, ya. Bo tin restaurant PF Chang, bo tin Sizzle, bo tin Olive Garden, bo tin Starbucks, bo tin Pizza Pizza. Ruman, tur cos completo bo tin aki. Anto p'esei mi ta invita bo bishita Gloria, anto disfruta momentonan importante cu famia. Tur lugar pa famia. Yega nan, gosa, encuentro special, dushi, wak movies, sinta den e VIP section, pidi bo cuminda cu bo kier na un dje restaurant, nan ta bin trece te caminda cu bo ta. Tur esey ta parti di loke Gloria ta ofrece bo. Hasta tin stay and play pa e muchanan hunga. Hermano, ta lugar nice pa bo bishita y tin un ambiente special, un momento special hunto den famia. Esey ta Gloria. Bishita nan. Big Wheel Lottery ta bende bo catochi, ya. Caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, Cumpra bo numbernan eynan pasobra bo gana bo ta cobra bon. Atco Concrete ta bende bo bloki, pavers, santo, ya. Tuma contacto cu nan, nan mes ta bin deliver e pa bo. Ecotec ta piki bo sushi, nan ta na bo un baki sushi pa bo cas of bo negoshi y nan ta recoge sagradamente tur siman e sushinan. Esey ta Ecotec cu sin Ecotec no tin keho. Taco Bell Tin bo restaurantnan, Soft Taco, Fiesta Fry Supreme, Hard Taco, Chalupa, nan ta keda na Santa Cruz, ya, drive thru y restaurant. Nan tin un restaurant patras di corte na Kinikini Building y tambe nan tin un ariba Sasaki. Saborea bo quesadilla y burrito. Ta den vakansi, hiba tur hende bay saborea Taco Bell. Autocar ta bende bo autonan mobilidad electrico, scooter, step. Auto, e tur esaki, e brommer, ke men nos tene na Alto Car. Nos tin autonan diesel tambe, pick-upnan, double cab, Changan, four by four, turbo diesel, power stroke, tur esei Alto Car tin pa bende bo. Tambe si bo kier hasi un control di bo dentadura, Mi ta invitá bo pasa serka dentista Ernesto Bermudez na Dental Solution. Akinan ta hasi bo djentenan blanko blanko, nèchi, pa bo smile ku smak. Si bo tin bo mester un reparashon di bo dentadura, nan ta hasié pa bo. I den temporada di fakansi mi ke bo probechá mesora. Bo sa dikon? Pasobra bo mester zòrg pa bo laga e muchanan bin hasi un kontrol gratis di nan dentadura. Gratuitamente bo por hasi bo control di bo dentadura aya hiba bo yu bay hasi su control aya na Dental Solution cu dentista Ernesto Bermudez. Biba bon cu Antraco Plaza. Bo tin gana di bebe un koffie, Antraco Plaza ta warda bo pasobra nan tin lugar di koffie. Nan tin Rockstyle Nail and Spa pa drecha bo huñanan pa bo etc etc. Lendy Boutique pa bende bo bonita paña. Purely Green un pa un cuminda saludabel. Tambe Domino's Pizza. Bo ta haya barbecue na Fumato. Hermano, na Antraco Plaza tin dieseis negoshi. Mueblesnan di calidad di EQ3. Tambe bo ta haya habonnan orgániko, un lugar ku ta bende habonnan orgániko. Tur esei tin aya na Antraco Plaza. Tambe mi kier a bisa bo ku Doble R Tei na Balashi Garden dia diesdos di augustus ku Roby su solo banda show i Papito su nuevo sabor. Si bo ke azeta pa bo auto, awel e ora mi kier a bisa bo ku Kendall Oil Tei ku su azetanan pa transmission, motornan diesel, pa motornan two stroke, hydraulic oil, tur esaki. E bottle kòrá tapa preto ta di Kendall Oil. Primito Pest Control t'e raton matadó si abo kier kaba ku tur e komeheino ku por ta e desaster i fin di bo kas. Awel e ora ei bo mester tuma kontakto ku Primito Pest Control. 588 4000, 592 0801 WhatsApp nan libremente i nan ta kla pa atendé bo. Crown. Ta korda bo ku ke tu bai si abo tin plaka ta bo ta manda. Ora bo yega ku cash ta 50% di deskuento nos ta duna bo ariba loke bo kier na Crown. Footfit i Birkenstock tin e e sandalianan i sapatonan konfortabel. E slofnan, e klasikonan di Birkenstock bo ta haye na Birkenstock Store Ku ta schuin tegenover di di Citgo Boulevard. Bishita nan i backstage stay pa bo pedicure, bo manicure, bo massage, bo facial, drecha bo kabei, tur esei bo bo por logra aya na backstage. La Moderna ta pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia, nan ta bende bo tambe tela ku bo ta buskando pa kose loke bo kier, nan ta bende bo meya. Ya, diferente tipo di meya. Nan ta bende bo, eh, tin hasta polo shirt awor aki na dies florin na La Moderna. Bishita nan kaminda chipi chipi tine. Guayabera tambe tin pa bo na La Moderna. I Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri i na Shaba. Nan tin tur kos di konstrukshon, material di konstrukshon, Plumbing, tende, si ta kos pa instalashon di koriente, ta seka nos bo mester ta na Do It Center. I Super Do It Center ku ta keda na Shaba, tin un supermerkado ku e mihó preisnan na Aruba. I Lucho Towing awor aki tin takelwagen pa bende, eh, perdon, forklifter pa bende. Forklifter, nan tin servisio di forklifter, truck pa mudamentu pa yuda bo kuné. Tur esei ta parti di Lucho Towing. Tuma kontakto ku nan awe na 593 41 25. I Laboratorio Familiar t'ei pa bo. Hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei ta parti di loke Laboratorio Familiar por yuda bo kunele. Café de Plaza ta ofresé un delicioso lunch i dinner special pa full e luna aki di di augustus. Ok, nan tin three course choice menu i tambe e tene aki e ta kosta bo solamente 27 dollar 50 pa persona. Pasa na Café de Plaza, pasa na Salt and Pepper, na Mumba, Hadicurari, saboreá Desayuno, lunch, dinner y tambe bo ta haya ke pasa cu awe djaranson ta paga un prijs y bo ta come sushi ke cantidad cu bo kier dos ora y mei largo. Y si bo kier bani cura di airport bo ta haya Surfside Beach Bar cu tambe ta warda riba bo. Y si bo ke shop online pasobra na Aruba tin cos cu bo no ta haya e ta posibel danki na e-post cu ta yuda bo shop online. Registra unda cu bo ta. Bo por shop online y unda cu bo ta na Aruba nos ta bin trece loke bo a cumpra. Esey ta e servicio di e-post. Si bo ke sa mas, via WhatsApp, contact nan 592 60 80. Cla pa bay scol, pero bo falta un tiki cen pa cumpra bo uniform, bo computer, bo bukinan, etc. Awel, no ta problema, bo por haya un extra cash danki na Island Finance cu ta warda ariba bo. Y Wind Creek Crystal y Seaport Casino tambe ta ei pa bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino cu tin e mashinnan di jackpot y e weganan di mesa cu bo por enjoy trankil durante oranan di dia. Y Olde Molen cu ta habri te cu tres or di marduga cu su cushina tambe, ambiente, muziek. Bo mes sa, dushi, pasa un rato dushi, pero tambe mi kier a bisa bo ku nan tin un kushina tremendo ku ta habri te ku tres or i den wikènt te sinku ku nan tin un kushina tremendo ku ta habri te ku tres or i den wikènt te sinku or pa bo pasa na molen i enjoy bo dia. I si bo ke dal un huka, tambe ta posibel, pasobra nan pone un huka pa bo, pa bo huma nechi, suave, bo mes sa, saka huma bai gol i dal bo drinks. Esei ta na molen. I kampion ku tei ku brazí i piská kòrá. Brazi na mochi, piská korá. Piská fresku, na kampion bo ta hay'é i bo siboyo pika. Mañan bo ta haya tambe bo pandushi fresku fresku. Paskel, nos ta bai sigui i manda pa bisa bo, kòrda buska bo teken di komedia tambe no. Na Setco Boulevard, Setco Esoville, pasobra e kachi ta bai yena mane pan kayente. Un konseho mi ta na bo, bai buska bo teken di komedia pasobra e ta bai kaba. Ami ta bisa bo djawo kaba. Pascal, e te ora tin problema anto ku prijs di awa i koriente i e ATIA nan ta bay soño, KVK nan ta bay soño i AHATA tambe. Si, ATIA manda skibi, Inflashon, oumento di prijs di awa i koriente i un futuro tarifa di btw halto, kuanto mas nos por wanta? ATIA, el a bisa bo por aki riba bintikuater ora. AHATA, tisa la sòrt. AHATA, introdukshon di tarifa halto di btw despues di hisa tarifa di outoridat lo krea un perfect storm. Esei Tisa la sòrt a manda ayera. I tambe Monica Kok, abogado Monica Kok a skibi insufisiente tempo pa komersio por apsorbé oumento di preis di awa i koriente. San Nicolas business si. No, esei ta esei bende su alma ku gobierno. Bende alma Pasobra e ta e ta aprovechá di su su posishon den San San Nicolas Business Association pa asina por fix negoshi Pa su mes. Pa su mes. Mi ta komand'é, pero hermano, bo a mira un desaroyo den San Nicolas? Sa nos no ta mir'é. Ami ta mir'é. Ey, bo Bo pas ta den mira un pa kaya. bo mes, pero no pa e pueblo di San Nicolas. Bo mira. Ni pa e komersiantenan ku ta miembro di SNBA. Anan ta benefisiá di bosnan. Abo si bo negoshi ta ketu bai ayan dilanti, danki na e posishon ku bo tin, pasobra tur kaminda bo ta drenta, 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 no gaba gobièrnu, pero e pueblo di San Nicolas mes, e komersio di San Nicolas, dead. Nada. Pero ya, asina kos ta bai. Asina kos ta bai. Nos ta pendiente ori pa mañan djaweps tin reunion ku señor Gradus, kaminda ku mi no sa kiko e lider di mep lo bai pidié. Pero e lider honorario di mep, señor Nello di Ber, a skibi den fin di siman riba su Facebook, el a skibi ku awor ta momento pa Hulanda duna kwijtschelding di e debe di kasi seis biyon di pais Aruba. Ta kere Nello di Ber a mira e propaganda di CMB hopi aña pasá, CMB ta tin un kampaña, mi amigo, ta kome nos amigo na CMB nan? Solonier, Armin? Armin Solonier ta e marketing manager na CMB. El a bin ku un kampaña ku yama Lubidá i Likidá. E tempu bo ta fia plaka na banko, entonces nan ta tin un kampaña ku si bo gana, nan ta lubidá i likidá bo debe, bo no debe mas. Anto yori Nel a mira e propaganda di Armin, awor Nel ke pa Hulanda lubidá i likidá e seis biyon ku Aruba debe. Tremendo. Ke men, ei bo ta mira e mentalidat di partido mep. Nan no ta papia di baha nan gastonan. Bai Hulanda bisa nan ey, leu mai debe pa nos cuminsa from scratch. Pero mi tin un noticia pa bo Nel, si gobierno di Aruba sigui den e mesun rumbo ke ta bai, ta bai pasa cu nos mescos cu a pasa cu nos isla ruman Corsou. Eynan nan a lubida y likida como dos biyon florin di debe na dies dies dies, check ultimo cuanto e debe di pais Corsou ta den despues di diesun aña. Djes dos aña. Meskos. Dikon? Pasobra nan no a kambia e sistema. Bo tin ku kambia bo sistema, pasobra si bo keda hasi tur kos mesun kos, bo ta keda haña e mesun resultado. Mi ke men, bo mester bai skol di muchu piso pa bo sa e lógika ei. Ke men nos tin ku kambia e forma ku nos ta goberná, e forma di e pais, esei ta sintá na e gobernante, Pero ta sinta na e pueblo tambe ku tin ku stòp di eksigí i pone preshon riba e polítiko pa bo haña kos pa bo mes. Pasobra ta dor di e pueblo tambe, dor di e votadornan ku ta pone preshon riba e polítiko, awe nos ta unda nos ta. I nos no por sigui asina, mi rumannan. Nos tin pa kambia pueblo i polítika. Dikon pueblo? Pasobra si nos no vota pa e polítiko ni nan no tin nan. Awe nos por zundra, ah, ma ken hasi kiko, ken hasi esaya? Ta bo mes a vota pa nan. Ta bo a pone nan. Tur ku t'ei, ta nos mes a pone nan. Anto di nos mes tin ku eksigí, ora bo wak un partido, bo no por vota pasobra es un karta bunita. Bo tin ku vota pa esun di mas sabí, esun ku bo ta kere ta íntegro, ku e por representá bo. Politico echa un baina wo. E bai eleccion, bo bolbe vota p'e, ki bo kere ta bai haci? Bolbe echa un baina. Mientras tanto na Hulanda studiantenan a yega masha show mes, minister para, no, e bira minister ainda. No, e ta minister wannabe. Minister wannabe a di Thijssen Parata saca potret show ma tende na airport cu kico, pasobra e muchanan a yega, studiantenan a yega di Hulanda, pero boso no haci nada pa nan haya cas. Boso a menasa. Boso a paga un dia di hotel, segun mi ta boso a pag'e, mi no sa ken a pag'e, un dia di hotel. Anto entrante mañan bai drumi bo brug pasobra un tin kas y nan mes no hasi nada na Aruba Huis pa fix kas pa e muchanan aki. Nan a hasta manda un mensahe. E director manda bisa nan si bo no tin kas no bin. Keda Aruba. Keda Aruba. Keda bobo. Keda bobo. No bin studia aki nan. Anto ami kier a puntra e director di Aruba Huis awor ki bo trabou tanto? Juist. E rol di Aruba Huis ta pa yuda Rubiano ku bai Hulanda. Awor si bo no por yuda mi sera Aruba Huis. Boso bin bek Aruba bin traha aki nan. Pakiko bo tento? Ta manera bo yega un dòkter, bo bi, e dòkter bisa bo, no, mi no por kura bo. Oi, pakiko bo bira dòkter anto? Pakiko bo t'ei? Ma binse ku bo por yuda mi. No por bo bisa mi ku bo no por yuda mi. Pero esei ta Arubahuis, pero ya, esei ta friends and family di ariba te abou i, i mi ta kere ta algo ku un siguiente gobièrnu mester bai evaluá bon e ròl di Arubahuis, si überhaupt, uno, nos mester di un Arubahuis, i si, number dos, Ki ròl Arubahuis mester hunga i kon e ta fulfil e ròl ei? Ma komo de ku direktor di DRH ta na Hulanda atrobe, mi sa si ta investigashon ainda den Arubahuis ta tumando lugá òf ta ku fakansi, pero nan a señalá DRH na Arubahuis den e dia aki pasobra nos tin nos hendenan den Arubahuis tambe, no? Ke men no sa presis kiko ta pasa einan den e Kas di Aruba na Den Haag. Mientrastanto den kuerpo di bombero nan a prepará kuater hende Na Aruba pa bay mira truck, un chauffeur di e trucknan, crash truck, y tambe un mecanico di crash truck y dos hende mas cu tambe mester a bay. A resulta cu net e mecanico y net e chauffeur di crash truck aparentemente no por a logra sali pasobra aparentemente nan no ta vacuna. Anto segun e pa na Merca bo mester vacuna? Segun mi si, si. Ha? Si, segun bo mester vacuna. Ni ku bo bai ku PCR test, ta vacuna, nan ta exigi bo vacuna. Vacuna, si. Awel ruman, nan dos ta vacuna, nan a keda tera. Awel dos nan ka bai, un di nan ni ni rei bo bai si truck en tin. Ke men kiko di management team, kiko bo ta bai hasi Merca bai wak truck. Ke men ta un snoepreisje dushi dushi bo sa logra. I by the way, nan ta mandando informacion ku awor ki si Simba kuminsa kai crash den otro. Simba, sindikato di di bombero a kumsa crash. Ya tin hende manera kumsa hala afó, laga ko, pasobra ta un un par di hende, un un dos tres hende a disidí i e resto no mas bisa nada den sindikato. Peligroso. I nan tin ku tin fixment di kos pa nan mes den sindikato ku influensia di sindikato. E kos ei tambe ta peligroso tambe, pasobra ora bo bai pa sindikato bo debe defendé interes di bo miembronan, no di bo mes pa logra kos ku Bo no por logra si bo no ta den sindikato. Ke men esei ta parti di e wega ku tin i sin bo matene ta bisa crash den otro tambe. I asta tin hende ku sa bula afó, tin hende ku ta bula afó pasobra nan fix nan mes kaba, otro ta bula afó pasobra nan ta sinti ku en tin di bisa tòg den direktiva. Ke men ta un, dos, tres ta disidí i e resto no mag di bisa nada. Promé ku nos terminá tambe shonnan, e señora Olga Dirks ku ta biba den e den Madikinan aki ta selebrá 59 aña awe. Pabien Olga Dirks, hopi aña mas di bida i di bo kasá tambe Rudolf Dirks tambe ta manda bisa bo tur kos bon i i nan tur ta stima bo i pabien ku bo kumpleaños awe 59 aña. Madiki ta di fiesta babou ya kas di pueblo di Madiki ta di fiesta ku Olga Dirks su kumpleaños. Nos tin un serie ku ambiente si. Nos tin un serie i i eigenlijk nos nos ta buska un trabou na web. Speed Comic e un trabou na web. Di kiko ta? Si un trabou na web, anto pero e ta dificil. Awatero me ta bon, parti awa. Parti awa, kiko ta? Bari mop afo, security guard. Tempo ya nan watchman, kiko ta? Sa watchman ke afo sin kura. Pero pero nos a bai. Kana wak paso ki ora e sol e soldachinan ta drenta kura di web via lama, Pero sa pa nan kai den e tanki. Pero nos nos no haña trabou. Nos no por haña. E tin un motibo of kisas e fam ta robes, kisas Andradei Andradei Paskelei. E no ta bai por ta a nos ta bini kashero na Santa Cruz por ta pesei nos ta biba muchu leu nos no ta por spita bini Madeira. Anto nos a pensa un otro forma pa nos paga un trabou den un kompania estatal di gobièrnu. Anto nos a bin ku un idea kon si nos por tin, bo sa na Disney World. Un CV, un CV. Na Disney World tin un kos ku nan yama Fast Pass. Ke men e rei ta largu, anto bo ta un Fast Pass pa bo yega mas li, bo bo bai mas lihé den e rei. Anto nos a pensa kon nos por yega un Fast Pass pa nos haña un trabou den gobièrnu òf na web. Ayera henter anochi mi a train den baño. Den baño mi a train henter anochi ayera. Nos a buska asta algu ta pase koló dje partido. Tur esei. Tur esei, anto yori nos a pensa ku pa pa mas fásil nos ta bai drenta den grupo di Betico. Ami ku Paskel ta kore, aunke ta grita patras den koro falso, pero den dje bo mester ta. Den bo mester ta ruman, pasobra si bo ta den grupo di Betico, bo chèns ta mas grandi den gobièrnu. I ayer mi kasá a zundra mi mi a kas no, pasobra mi ta den baño ta train ken nos ta, nan ta bisa mi ken nos ta, anto mi ta komo mesa, mi a buska un instrument. Ami ta mi purba. Ami ta kla. Amen. Nos ta kla. Ami mi wiri. Nan ta bisa mi ken nos ta, nan ta bisa mi ken nos ta, nan ta bisa mi ken nos ta. ta, ken nos ta. Mas hay guayabera cabo, hay guayabera aki? Hay guayabero. Esaki lo por yuda nos pa nos haña un trabou den gobierno of un trabou den web. Den web! Paso si bo ta bin di grupo di Betico ruman ta Tene aki, tene aki, tene aki. Bo mester tin un, bo mester tin un, un, un recorte criminal, bo mester tin un sentencia, bo mester tin abuso di menor, bo mester ta hende cu a comete fraude, bo por hari. Ayo yo hari. Mane, mane, cu e me gai trobe? Maikito. Maikito. Anto, raspa e wiri ki, bo mester sa. Asina cu ta bay. Awel ta riba e ritmo di grupo di Betico Kilo sa bay bisa bo bon tardi. Pasobra awor nos ta parti di grupo ta ken nos ta. Anos ta Paskel y Andra. Mi ta portugues mas, awor mi a bira Cruz. Grupo di Betico. A bay check den e mi Paskel wasi mi tin un cruz pa mi por bisa nan mi tin famia Cruz. Mi por topa un cruz pasobra mi welo ta Paskel. Ami tin un amigo cu yama Edward Cruz pero e ta Cruz C-R-U-Z. I anos ta, e tampoko ta mi wela ta ras, ke men Paskel kasá ku ras, ke men mi mama ta fingal, mi welo ta fingal, mi wela ta leis di nort, mi no tin krus, ke men e úniko manera ku nos por drenta gobièrnu pa via di grupo di Betico. Mane gagi, bai gagi. Hari mane payaso. Alegria, alegria. Alegria, ronke kopa nos aki amo. Te mañan. Nan ta bisa mi ken nos ta, nan ta bisa mi ken nos ta, ta. Ladron nos ta.